Si, like vun chak ta lai, cincin like chak vun ka bawm ta la zaangfah tein si. Ṭha ko. Kan like ṭha ko i kan vun share ta lai i. Um, A kan zoh hmasa bik pawl kha zaangfah tein van kan share piak ta u law tuzaan hi kan van share dih ta hna lai e ti. Cun a hlei tein kanmah rianṭuan ṭikhat Chinlung Media i rianṭuan ṭikhat kha cu kan zapi tein zei paoh si ah share van i bawm hna usih law mah kha kan i share hi i bawmh taktak lo ahcun kanmah minung pakhat pahnih te lawng nih kan share mi kha san a tlai lo. Khi tam deuh nih kan share ah khan tam deuh nih an hmuh i kan share ta lai i. Kan share ta hna lai. Zaangfah tein Chinlung Media rianṭuan ṭi vialte share kan bawm u. Mah hihi miphun rian i hmunkhat kan ṭuanṭinak a langhnak si ve cu. Mah i OC rianṭuanmi, EC rianṭuanmi, Chinland Club he aa pehtlai i rianṭuanmi vialte nih kan share tikah kan Facebook page i a langh tikah hin aw mah hi rianṭuan an i bawm ti khi an hmuh ve. Mah tikah kan lung aa ngetnak pakhat zong si ve mah khikhi. A ṭuanmi nih rak ṭuan ko hna seh, a aumi rak au ko hna seh, a zohmi nih an rak zoh hna lai i ummi kanmah kan um kanmah kan um in kan rak um cio ko lai ti kha cu vei ṭha lo i mah ca cun tu hi kan tlawm ngai ti rih. Kan van share thluahmah lai i. Si. Zeizat nih dah kan share ti si ahcun minung panga bak lawng nih kan share rih. Kanmah CNA Chinland Club rianṭuantu hmanh hi vei hrawng kan si. OC hmanh ah pahlei hnih kan si. Chinlung media hmanh ah hin vei pahra hrawng kan si hna i pakul kan si. Mah pakul nih hin kan kan share dih si siah cun tampi kan vei ko lai. Minung paruk nih kan vun share tu. Tam deuh nih kan share lo ahcun tuan ah kan thok kho lai lo i tam deuh share kho van i zuam ko hna si law. Okay. State kip upa vialte vun kan share piak ta u law tuzan hi ah tuzan hi bia za za mi kan ngei lai lo pu hei kan kan pu si ko e kan pu Daniel Sakhong si ko e khi hmurka i sum um lai lo tuzan cu kei cu kaa sum lai lo i ka hal lai i amah nih leh awk a ṭhami um vial kha a kan leh ko lai leh awk ṭhat lomi vial kha cu a kan let lai lo i Oi dang kan ṭhut pah tawn ah hin kan i sum pah tawn. A ruang cu vei zei kan ti lai biafak kan chim sual lai maw kan i palh sual lai maw ti kha kan phang. Sihmanhsehlaw tuzaan cu kan i sum lai lo. Kan i palh si le a remh lai ko ah a kan remh piak ko lai ti kha kan ruah ko ca khan ti kan i sum lai lo kan i hal ko lai. Mah ca cun mipi zei kan ti hnga zaangfah tein a share mi kan tlawm bak. Pasarih lawng bak kan si rih i cucaah cun share dih ta ko hna usih. State kip i vei local kan in ngeihmi hna vialte hika hin biakthang lai biakthang lai ai hi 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 tuai he te bantuk mu kan zohmi kha van share piak diu nan min pumpak tete in ka rel khawh rel awk ṭhat cun ka van in rel piak ko hna lai. Rokham te zaangfah tein vun kan share piak law miphun rian i bawmh si mah hihi. Share mi kan tlawm hringhran tuzan hi pasarih lawng bak kan si minung pahlei sarih lawng kan si rih i i mah ca cun share kan van i bawm ta ko tuah hna lai. Share hi i sawm lo ahcun. Tuzaan hi introduct pungsan in Falam zeiruang kan sungh hei ti bantuk mu mah te hna kan hal lai a ruang um maw ti te hna kan i hal lai. Cun a hlei in ralkap thar kan i auhnak hi zeiruang dah kan i auh hei ti te pawl kan i hal lai. I a cheu kha a lungfakmi nan um hi ral hi ralkap kan auh ruangah hin a lungfakmi kanmah thengtheng nan kan auh hei ti thengtheng khan a ummi an um ve. Mah ca cun mah kong zong cu kan an hrilhfiah lai. Kan mah mah kong cu ṭha tein a hrilhfiah lai. Ralkap umtuning, miphun umtuning pawl kha kan ṭhat cung siseh, Bawi Lian siseh, Henry nu, Henry, Henry nu le pa hei ti bantuk zaangfah tein van kan share piak cio u. Mawng mawng hei ti bantuk kha an van kan zoh kha 60 si. Minung 60 20 kan si, 26 kan si. Minung 11 nih nan share kan kai colh ko. Minung 12 kan si. Minung 20 nih nan share cun 100 kan tling lai, kan thok colh ko lai. Cun a hlei in CB le CC hi i remnak nan i rem kho lo. Vei nan policy ṭha lo e. Cu bantuk kha bantuk hei ti pawl zong kha zak lo tein hi kan pu si kan hal dih lai. Kan hal dih lai. Cheuhra cheukhat nan tangka nan ral nan do nan kut ah thi aa nih hei ti bantuk a kan timi zong kan i hal lai. Cun Hi dothlennak hi kan anmah amah pumpak hrimhrim kan tei lai ma tei lai lo. Ve ṭawn ya an man nan ṭuan mi hi hi bawi kan si hei ti phung nan um mi ti zong kan hal ko lai. A zei phisin ding kham a um awk sinan um ve ko lai. Hi ma ca cun fak lakin tuzan hi kan hal lai. Tuzan kan bia a fah pah lai ca rak i vai u. Rak i ready u, rak kan zoh u. CB lei kan unau zong kan zoh ko kan bia fak pah lai. Tuzan hi. I vai zei dah si zei ruang dah fah lai ti si cun lungrualnak teinak kan duh caah si ko. I cucaah cun hi ralkap hi zeitindah ral ral hi pumpak hrimhrim in kan tei lai hi na zum ma zum lo hrim amah hi kan hal ve ko lai. Siseh minung 30 kan tling i tlawmpal te cu a share mi cu 30 13 lawng bak nih kan share rih. Cun anmah hi a rak kaimi hrimhrim hi kan tlawm pah rih. Ni cucaah cun zeipaoh si khum ah cincin nangmah nih caan van la ta law tuzaan zeizat dah kan hmuh lai, zeizat dah kan i tinh lai, zeitluk tiang dah kan cawl khawh lai, mipi pawl hei ti pawl kha siseh nangmah nih caan van la ta hmasa law minung 100 tal cu kan tlin a hau i hlasak awk ṭhat si le hla zong kan sak piak leh te law kan pu donnak mi donnak ah. Elaw siseh, atu ka hrawng hi cu mipi zong kanmah zong kan theih cia bang khan tlang kan au ah zan khat ah dollar 1000 tal hi cu hmu kho usih ti hi saduh kan thahmi a si i atu lio zeitluk in dah kan ralkap zong nunnak an pek, zeitluk in dah ralram ah phaisa kan dih, kuanzen zeitluk in dah an herh timi cu aho paoh kha chim herh chim hmanh hau ti loin theih cia dih a si. E atu lio cu ralram a biapi tuknak le hriamnam a biapi tuknak ah kemhlei ralkap hika lei a ummi a hmun ah eidin tho awk hmanh hi eidin ei awk hlam awk pek awk hmanh hi an ngei lo tiangin hin atu lio cu ralram ah thazaang an chuah lio a si caah tlang kan au ah mipi thazaang hi dollar 1000 tal hi cu zan khat ah hmu kho peng u si ti kha kan saduhthah mi si i atu tiang upawl he 1000 te tlang kan i tar target kan i chiah na tein Bawipa zaangfahnak thawngin le mipi nan thazaang thawngin zan khat ah dollar 2400 thong 2000 1800 1500 hi cu kan hmuh peng e kan i lawm taktak kan in bochan tuk hna tuzan zong ka hin Pu De nih tampi bia kan ruah lai i Falam kong zong tampi a kan chim lai caah kan ralkap hna caah kan Chinram caah tiah dollar 1000 tal hi cu thazaang chuah ding in hika hmun hin zaangfahnak he nawl kan duh hna. E mipi dawn pa hika hin kan pu zong dawn pa ah kan hla tar kan kan kanmah i zei ka ti lai tukum chung kan tlang aunak ah kan kan tlang aunak bantuk kan ruahmi kan hla Pu De zong nih a hla mei la bak a simi Lairam kan zam tak lai lo timi hla ka rak sak lai i hihi a sullam le kanmah nih kan i lak ning mi cu tampi kan chim cang e ka sak dih in ka pu zong nih bia chim lai a vun fian chih te lai Lairam kan zam tak lai lo timi hla in kan rak ot lai i mipi zong a kan zohtu zong kha share tete in nan kan bawmhnak lai zaangfah kan nawl hna. Facebook i share te hna cu zeidah santlai a timi zong nan um kho men a biapi bikmi a si. Atu lio cu ngakchia he upa he Facebook lawngte hman a si tikah hika hin share nan kan bawmh ahcun mi tampi nih kan ram nih a tonmi kan dirhmun kan sining kan pule nih kan mifim hna nih an kan chimmi khan rak theih khawh ve lai i tampi rian a ṭuan lai caah share te kha zaangfahnak tein voikhat cio te tal von kan bawmh dingin upatnak he nawl kan duh hna. Atu Lairam kan zam tak lai lo timi ka rak sak lai. Lai miphun cu kan ram a har, tlanglo thlawh in kan ba. Pawcawmnak ah kan har tuk hringhran ee. Mi cheukhat hna cu ram ser loin Lairam cu an zam ta. Lairam dawh te mitthli he a ṭap tawn ee. Lairam kan zamtak lai lo. Lairam kan chuahtak lai lo. Na tuarmi ka tuar ve lai. Ka nun di a riam khun ve lai. Lai miphun cu kan ram a hme, minung kan tlawm tuk ee. Mifim sang le hruaitu ṭha kan ngei lo. Hruaitu cheukhat cu ram ser loin fimthiam sannak ram ah an zam hna ee Lairam lungkua in na ṭap. Lairam kan zamtak lai lo. Lairam kan chuahtak lai lo. Na tuarmi ka tuar ve lai. Ka nun di a riam khun ve lai. Lai miphun cu kan si a fak, inn ṭha lo ṭha um lo. Mirum milian mi sang kan tlawm tuk ee. Mirum cheukhat cu ram ser loin mirum milian ram ah an rumnak an hman ee Lairam an ṭahter. Lairam kan zamtak lai lo. Lairam kan chuahtak lai lo. Na tuarmi ka tuar ve lai. Ka nun di a riam khun ve lai. Bawipa kan zamtak lai lo. Pathian kan chuahtak lai lo. Na tuarmi ka tuar ve lai. Lungthin tein ka tuar ko lai. Hello. Si, cincin kan i lawm. Hikan kan hawi le Robert Mang te hna, Mawng U te hna, Ṭial Tling hei ti bantuk te hna nan rak chuak lo. A van chuak u law Sui Ceu Ṭhi Thang kan i lawm. Vun kan share piak ta u law ti zaangfahnak tein hihi share kan i fialmi hi a biapi tuk ve mi kha si. A ruang cu kan share lo si ahcun mi nih an kan hmu ve lo cu. Kan rian a taktak ahcun mah hi Chinlung media hi CNF CNA ca a ṭuanmi kan ti tikah kan miphun ca khi dakaw kan si cu. I mah caah nan share tal share nan kan bawmhmi hi a ṭha tukmi si. Aa cung aa cung tlang lian hei ti bantuk mu vun kan share piak ko Robert Thang hei ti bantuk vun share cio nan zapi tein minung 40 nih 40 bak nih vun share tu au si. Kha nan vun kai 21 nih nan vun share. Kan tang rih minung 20 kan tang rih minung 20 nih vun share rih ta usih. Hika kan pupi bia chim ding hi a pam tuk tuzan hi vei a men lai lo ve tuzan kan bia nan ngei lo cun nan i ngaichih ko lai. Hnu lei kiar ṭhan i kan rak ngeih ṭhan te lai nan ti sia khan cun ve caan zong nan ngei ti lai lo nan huam ti lai lo. Atu kan chim lio bak mi te nan ngaih mi hi. Cun hal nan duh mi a tang ah nan rak hal khawh. Daniel Fam cut na duh mi na hal khawh mu kawi biak. Siakhel hei ti bantuk pawl rak kan hal u. Tuzan ah nan duh mi hal u kan hal khawh. I kan chim lai, a chim lai. Keimah zong a herh sun ka el lai. Kan kan ralkap hna kong ah siseh herh cun kan el lai. I a ruang cu lungfian kan duh ca si. Siseh law hi kan hmasa bik ah kan pu Pu Daniels Khawng US, USRC chung Chinland Club rianṭuannak UCCF rianṭuannak ah kan miphun rian ah atu ramleng ah cun kan bochan bikmi kan pu si. State kip ah a ra lai, a ratnak ah a hmurka nan rak ngaih dih cun a bia nan rak el lo kan pa bik a si caah hohmanh nih a hmurka hi tu tiang ah cun kan el siang lo. Cucaah cun a rak phanhnak hmunhma paohpaoh ah an chimhmi hna a hmur a ka hi nan rak kan el piaknak hnga lo ding zong kha hikan vun in sawm ka duh hna. Cun hika hin amah hi a taktak ti si ahcun hi kan cawlcangh khawhnak bik ding ah hin kan pa bantukin fekṭhup in suttung bantukin a kan dirpiak tu si. Kan mualpho caan ah siseh, kan thazaang a der caan ah siseh, kan ṭhawn caan zongah thazaang pek a thiammi, kan der caan zongah thazaang a kan dirkamhtu zungzal a si caah a cungah kan i lawm. Cun tuzaan hi na mui kan in hmuh lonak a sau i tlawmpal te na hong piang deuhmi lo na pa na ba deuh ti rua lo tu hi a na hmai ti na vei von piang lo ti mai a tar deuh mi tu ka lo cang i ka cu kanmah pumpak pahnih kong si selaw siselaw hika hin nangmah nih mipi sinin nan kan i ton lonak zong a sau ca mipi sinah donnak bia te siseh cun tu lio na khual tlawnnak Platinum Club hei ti bantuk club kha phun nga ma um phun li mah pawl kong tete nan tlawnnak na tlawn cianak khua ah zei bantuk in dah an cawlcangh ning tete na, na diriam maw na diriam lo dah hi tuk hi kan si awk si ko sinain ah hi cu kan der tuk ko ka ruah ning nan si deuh lo ti zong cu chim khawh si cuti cu vun kan tenh piak chih te ding in hmasa bik ah upatnak he na sinah caan ka vun chanh colh e ka lawm tuk e. Pu Paul Thawng na cungah ka lawm tuk. A hmasa bik ah tuzaan a kan zohmi kan Chin miphun nan zapi te cungah kan i lawm tuk timi kha CNF IO Chinlung Media IO in vun chim kan in duh hna. Uh, a hmasa bik ah kan miphun le kan ram caah nunnak a pemi kan ralkap vialte siseh, a pumcheu a pemi kan ralkap kan mipi vialte upatnak kan in pek hna. Zeitik hmanh ah nan tuahnak nan tuanbia a tlau lai lo kan Chin tuanbia ah. A zungzal in kan in philh hna lo timi kha vun chim kan duh. Uh, tuzan kan au hnawhmi hi atu nai i kan fanu kan farnu Cincin a hla Reverend Biak Peng nih a phuahmi si. Lairam kan zam tak lai lo. Na tuarmi ka tuar ve lai. Pathian kan kal tak lai lo. Khakha kan au hnawh chanmi cu si ko. Lairam na tuarmi ka tuar ve lai timi kha Lairam kan a tuarmi hi kan Chinram a tuarmi hi kan zapi te tuar dih usih timi kha kan vun au ṭhanmi cu si. I atu nai nan vun kan halmi atu lio i kan khual tlawnmi a bikin full time deuh in a ṭuanmi a tlawngmi hi keimah le Pu Du Cung le Pu Tial Hmung le kan GS Pu Thla hi kanmah pali cun Pu Van Ceu Uk Pu Ngun Tling ti bantuk kan tlawng i i a biapi in America ram ah hin Chinland Club 65 um i ma 65 chung i a bikin kan tonmi hna cu mipi zong si i biaknak lei kan pastor le cha chairman hruaitu pawl secretary pawl mu mah hi a biapi in bia kan ruah hna. A ruang cu November kum 2025 khan Chinland Club hi 2010 ah kan tuah i kum 15 kan kal hnu ah reform a tlawmpal te tuah deuh usih kan ti. I cu reform cu kan miphun chung ah hin a Pathian nih thluachuah kan pekmi level hi aa khat ti lo. I mah ca cu aa ruang in Chinland Club phaisa hal i cu a si kho ti lo caah i level pali in i ṭhen selaw ti kha si. Diamond Club thlakhat ah thongkhat in thomi kum khat ah thong 12 thomi cucu Diamond Club kan ti hna. Cun kum khat ah thong nga a pemi hi Platinum Club kan ti hna. Cun 2500 a pemi hi Gold Club kan ti. Cun kan zapi te ramṭhai rian a ṭuanmi vialte hi cu kan Chin miphun vialte hi cu Silver Club ah kan lut dih lai. A thlakhat ah zakhat, kum khat ah thongkhat le zahnih tiah kan aupi i kha vialte kholnak caah khan a biapi mi ho dah si ti cun Chinland Club local committee 65 i kan pa le pawl, kan nu le pawl kan si. Kha pawl nih an khawlnak ding ah khan a biapi in a bawm kho ding ah a biapi in a rak a thawng rak thanpi ding a rak ṭanpi ding ah khan Laimi Chinmi cu Khrihfa kan si dih bantukin Khrihfabu ah member kan si dih i member kan Khrihfabu nih biatak tein kan ṭanpi ding kha a herh kan ti caah a bik in pastor le church leader pawl kha kan au hna i bia kan ruat tik hna an kan ṭanpi ngaingai i atu thawngṭha pakhat cu CBC USA ram chung lawng hmanh ah hin CBC USA lawng hi si lo. CBC USA na kan tam deuh nain CBC USA chung lawng hmanh ah hin Khrihfabu hi 125 kan um. Pastor lawng 200 leng an um. Hi vialte chung hi kan kal tikah ahohmanh nih khi CNF dothlennak atu kan dothlennak ah tha a pe lomi kan um lo. Pek deuh le pek deuh lo nak a level ve cu kan i dang nak kan i dang men lai ni. Kha vialte khi kan ton hna i tahchunhnak ah Dallas te hna cu Khrihfabu a pahra leng an um. Kha ah khan Dallas Chin Ministry Fellowship an ti. Minister Fellowship i Reverend Ni Thang nih hruai hna. Kha vialte kha an ra dih hmun khat te ah kan i tong i an church cio ah aiawhtu pathum cio vun i thlah sorry pahnih Dallas pahnih si vun i thlah i cu CNF le Chinland Club rianṭuantu vialte an church ah va chim duh tikah maw ma cun a herhmi um tikah maw thawngthanhpi le biatak tein ṭanpi ding ah khan bia kan ruah hna i an zapi tein hna tla atu zong an tuah cuahmah lio si i kan pastor pawl tahchunhnak Reverend Lian Hre ti bantuk Reverend Dr. Chum Oi ti bantuk biatak tein thapeknak le zeitindah kan tuah dah kan hma kal lai timi zong khan kan chim. Cucu Dallas lawng kha si lo, Jacksonville, Florida. Cun a nai ah Charlotte, Charlotte ah hin Khrihfabu pali an um i Reverend Aaron, Dr. Aaron Tok Al, Reverend Hmung Loi, Reverend Danny Boy Thian Hlun mu, Danny Boy Bing Thawng, ma cun Lautu Pastor Sa Tin Sang, Reverend Tin Sang ti bantuk an zapi te bak in kan meeting an rak kan ratpi i an charge aiawtu pahnih cu kan rak thla lai zeitin dah kan ṭanpi hna lai anmah pali an i manh ni thengmang kha May ni 20 31 kan tuah i khati khan a khua kip ah pastor le Khrihfa upa nih ṭanpi si tikah hin thawngṭha cu kan Chin miphun vialte nih Chinram kan dawt i kan ṭha dih i mah hi thawng pang pakhat cun Diamond Club kan timi kha thla khat ah thong khat a pe khomi kum khat ah thong 12 a pemi US dollar thong 12 cu ruat u law Laitlang ah kan chungkhat kua hna u law business tuah hna law an thi hlan an i cawmnak si ko cu kha kha kan va har ko hna i fawi tein cheukhat cu nan inn ah tuzan va ruat ta u kan ti hna zong ah khin kan i ruat hau lai lo a puai lu kan in pek ko hna lai nunnak hman pe an pe cu a nunnak pakhat hmanh Pathian nih nunnak zeihmanh nih a cawk kho lomi an nunnak hmanh pe kan fale nih an pek cu an pum cheubang hmanh pe an pek cu kan pek lai ti khi si atu ah kum tukum chungah in kan target cu Diamond Club member hi 100 kan ti nain atu 44 nih an pek cang. A cheu ko cu 12,000 kan ti nain tahchunhnak ah Salt Lake City i Pu Chan Tlung te family ka bawi dawt nu le pa te hna kha check an kan tial piak i 12,000 pe an tial lai kan ti 15,000 an rak tial ko khi ti bantuk i ti kan si zeiti si zong ah Platinum Club le Silver Club pawl cu a tlawmpal te a tlawm deuhmi si caah khan kan ṭha tuk nain ka chim lem ti lo. Khakha kan Chin miphun level si hi kan dothlennak ah hin i kan Chin miphun kan lung aa rual ah biatak tein ṭhawng tein kan dir. Macun Pathian nih kan miphun thluah kan chuah. Ah, hei chim dih ko ning law information khi ramleng i a kan thei lomi zong an um ah. HEB, here everything is better. Texas State ah Texas State cu America California le Texas cu a rum bik in si cu mu. I Kroger bantuk Walmart bantuk hi um i HEB timi cu. Mah ka dawr ahcun sushi a tuahmi hi sushi dawr pakhat ah a ṭuantu hi a tlawm bik pahra an si. I a ngeitu si lawng hin an busy ning mu an busy ning Zarh khat i an income hi thong 80 hrawng si. Cu va kal u law HEB dawr cu So zakhat chungah 90 cu kanmah Chinmi dawr Lai dawr si ko lo an ti. Google khin kan type i kan van lut i kan luh tikah a cheukhat cu an min hmanh kan rak thei hna lo. Aho si ti zong kan thei lo. Kan van lut i Laimi te Laimi nan si maw? Si. Khuazei dah nan si kha an khua min in kan chimh. Aho nu le aho pa kha hin ti hna lai an vun kan chimh. Kha chikkhat te bia kan in ruah kho hna maw kan ti hna i an sushi an tuahnak an luchin te khan phoih an kuthrolh te khan phoih kan kut te khan kan tlaih zapi lak ahcun minute panga te kan ti hna i ah poi lo an kan ti kha kan thei thiam ko nan busy tuk lio si nain nan inn ah len man ning si ti lo caah kan ti hna i atu i Chinland Club kan kawl ning cu kan vun chim hna tikah A cheukhat cu Laitlang ah Hakha Thantlang hmanh ka phan bal lomi khuate fate khin si ko. Asinain Pathian nih thluachuahnak an rum tuk ning. Kha tuzan va ceih u na kan pek lai ti. Ah, ceih hau lai lo. Kan in pek ko hna lai. Ni kum hmanh khan nan ra lo pe si cu nan rak rat ah cu kan in pek hna lai kan ti ko mi si. Nan rat lo ca si. Kha bantuk kha vun ruah ahcun ngeih zong khi chia. I kan miphun Laitlang i mah tluk a sifakmi atu America i a rum bikmi state cu Texas state a ṭha bikmi dawr cu HEB cu i zat khat i thong sawm te hna income hmuh ding Chin miphun i Pathian nih thluachuah kan pek ni cu kan thluachuah cu a laka si lo kan miphun an dawt ning hman ding a ready an si ning khi mu khakha kan miphun dirhmun Pathian nih thluachuah kan pekmi zeitindah kan miphun ca kan hman timi kha tehte piahmi an si. I kha bantuk khan kan miphun dirhmun a vun si ca hin atu ah January thla in kan i chok i atu May thla hramthok kan phan. Thlali chung kan i chok nain kan ṭha ngai. I America ram hi cheu thum chungah cheu li chungah cheu khat hrawng lawng kan in tlon rih hna. Atu kan i ṭhen rih lai i Pu Tial Hmung, Pu Thla Hei, Pu Du Cung, keimah a bikin kanmah pali hi aa chok ding kan si. Kan vun ra thluahmah lai i atu nan kan bawmh ning te khan nan kan bawmhnak hnga ding le a bikin kan pastor pawl cun Pathian nih thluachuahmi kan business men vialte business men vialte mu kan mirum vialte mah tete khan thla nan kan campiak lai nan kan campi dingah ah kan vun in nawl hna ah vun pe ko ning law Arkansas State Laimi nih kan chim thiam lo i Arkansas kan ti aunak mirang aunak tu cu Arkansas si ah Laimi kan Chin miphun hi khua riat hrawng ah kan um hi Arkansas State a nai te kan buka adang state zong ah an an tampi atu Mulberry Danville ti hrawng cun Siloam Spring hrawng kha Khrihfabu paruk hrawng an um i kan va kal i Diamond Club cu khua pakhat ah kan hnu le Pu Tial Hmuai kan kal khua cun inn 20 le inn khat nih Diamond Club kan lut lai an ti. An dawr kan va phanh tikah hin an ar inn te hna a ngan ning mu ar inn pakhat cu uh, ting 50 le ting nga 5.5 million si. I kan tlunnak pa cu hei chim ko ning lo amah zong kha ka chim lai ka ti na thing hung lai lo ka ti a poi lo ti mang chon ti si vanzang ar inn inn khat kha ting 50 le ting nga an cawk cun mi zohter hna a dang pakhat a cawk rih ting 50 le ting nga in cun a dang ka cawk rih lai ti kan va va kan zohpi pathum mu zeizat a si 5.5 million pathum cu 16 million hong si cu Laimi business min no te si i ka chim duhmi cu kha bantuk kha amah kha example pakhat lawng kan tlunnak pa si caah uh, chawn te kan ti mu a juta ning a kan ṭanpi ning Chinland Club ca zeitin na phaisa chuat lai CNF zeitin na ṭhawn lai kanmah kan tuak tuk hun a tuak tu Pu Ceu Ṭhuan Mang te pawl atu kan chairman pa Pu Mang Ting Uk ti bantuk cun Pu Za Chawn Lian ti bantuk an tampi kanmah nih atu kan siaherh tluk hin nangmah le keimah Pu pawl kan siaherh tluk bak in cincin le kan ṭhut i kan siaherh bantuk a si an siaherh ve. Kha bantuk phun dirhmun kan si cang caah hin ka lung ah chuakmi cu 1948 ah khan atu Israel wanci chonu Kawlram me mah lio cu နိုင်ငံခြားဝန်ကြီး lawng rak si. America ah fundraise rak tuah cu. Fundraise a rak tuah tikah khan minak sinah kal lo, Spanish sin kal lo, Mirang sin kal lo. America nih a ummi anmah Judah miphun sinah kal. 25 million na raise lai timi kha million 50 raise. 1948 atu nihin phaisa cun million 680. Cucu Israel ram an sernak ah a biapi bik in an hmanmi si ko i anmah lio i an vuanci cu David Ben Gurion si cu mah phaisa hi kan ram kan sernak caah hrampi bik si ko ti. Atu i kan mirum pawl sin hi ka i rianṭuanmi vialte Silver Club, Gold Club, Diamond Club kan i kan pek cio lai kan mah le ti kho tuk cu a tlawm bik ah 10 million kan ti 15 million hmanh tukum hrawng ah chuak lai ti kan zumh tuning sia cun mu kha kha a chuah khawh sia cun 15 million cu ram fate pakhat i military budget si ko cu mah hmanh cu a tlawm bik in kan chim mi si pu pawl i kha bantuk potential a ngeimi miphun kan si kan lungthin ah hin khi kan ram kan ser lai kan ram ca defend kan tuah lai timi lawng te kan si i kha bantuk dirhmun kan si caah hin tu tiang cu kan ṭha ngaingai timi te kha a hmasa vun chim ka duh i ka lawm e. Se ka lawm kan i lawm tuk mipi zaangfah tein vun kan a thuk deuh kan vun lut ta lai mah kong kha vun kan share piak deuh ta u law zei kan ti hnga minung 35 lawng nih kan share 35 nih kan share vun share deuh ta hna so zakhat tal vun tling ta ve tuan hna usih a bia a pam kan pu bia chim hi a pam mi tampi nih a taktak cun um, Vai CNF ca kan Chin miphun ca rian a ṭuanmi vialte nih rak kan share piak dih kan face ah rak lang dih seh. Mah ah khan an rak hmuh dih cio lai i a biapinak zawn tete kha herh cun nan rak ngei lai. Atu kha na chimmi ah khan a ṭha tuk hringhran i thazaang hong thawng ngai. I a lungdongmi kan tam ngai cang cu mu atu hi ralkap zong a lungdongmi an um pah. Cun tangka a thawh lengmangmi zong a lungdongmi kan um pah. Cun biachim holhrel zongah hlan bantukin hlawptlo ngai a chim ngammi kha kan um tuk ti lo kan lung hong dong pah i cu zei ruang dah si cun tu 15 million hrawng ram pakhat i military awin okay han awk tlak tiang tangka kha ngeimi kan si tian ti amah belte pakhat ummi cu von in han chap ka duhmi cu cu kong he biakamnak bantuk si mah kha ca nan pek hna club ah nan luhter hna cuti nan luhter hna tikah atu hi mah hrawnghrang cu a chuak lai cu hmanh cu a chuak kho ti min ti kum dongh hlan ah mah kha in pe hna hlah sehlaw ta kan pe hna hlah sehlaw ta i Laimi hi kan ka dih hi a ṭi hei ti ka dih kan ti lai ma promise kan i pek mi hi a ṭi tiah kan ruah nain mu i mah tikah a kha thongkhat le zahnih ka pek ding si ti ka ngaih deuh lo caah zanga lawng kan nih nih le thongkhat le zahnih na kam cang caah thongkhat le zahnih hrim na ka pek hau te inn le va fanh awk le nan ṭha ti lai lo cucaah an kaan an i kammi kha cu Laimi cu kan kaa cu dak pah ve i zei paoh si kha mah van i ti pah ko usalaw kan kaa cun kan i kammi a ṭha tukmi si tu 15 million bak kha hmu ding kan si sihmanhsehlaw kum dongh ah mah kha kan hmuh te lo ah ta kan pe sual hna hlah sehlaw ta an kaa lawng si sual seh ta zeitindah ṭuanvo kan lak ṭhan te lai zeitindah step pahnihnak second plan zeitindah nan ngeih ning a si ti te kha i na vun chim khan ka thazaang ṭhawng tuk nak tein ka zum pah lo bantuk khan um i ti cu te cu van hrilhphiah chih ding ka van i sawm duh ka lawm tuk a Atu i ka chimmi HEB Here Everything's Better timi dawr kha Texas i a ngeitu pawl hi nihin Houston thong kha thok i mu kanmah chimmi lawng te khan ṭuanter an kan duh. Zeicahdah America system ah cu credit system si cu kan fel le fel lo zei in dah an kan ta ti cun social security number in kan credit an tah hnu ah khakha an kan pekmi si. I kan rak fel tuk caah phaisa lei ah kan chim ning kan tuah rian ka tei kan rial ruangah mah credit kha kan hmu i atu mah dawr kha miphun dang pek lo a tam bik 90% cu kanmah chimmi ta si ko cu. I mah kha kan rianṭuan a fair caah credit ṭhat caah a si. I hlan ah khan cun 150 si tikah 150 chin kan kan rak ti ti kan i kam ning in a tuah lomi zong cu kan um. 150 te hna cu ngai ngai ti cun voikhat rawl kan ei nak hmanh si lo cu. Kha bantuk si tikah rian ka ṭuan ti hmanh khi kan i thei lo. Atu cu a sak tawk te hi ka ṭuan ah hi kan ca zong ah tlawmpal te a rit pah cu thil rit pah kan nih te hna hi 1500 sorry 2500 Kawl khalap Chin khalap rian ṭuan tu cu oh nangmah zong pu pawl nangmah cu tam deuh si sushi business nang cu million nan si tam du ve le nai kanmah pawl hi pu Du Cung keimah Pu Ṭial Hmung te hrawng hi 2500 cu ani bak ah check kan ṭial dih cu ni kanmah tuah hmasa mi kan si tikah mu kan nupi zong kan chim hna lo kan tuah ni kan hei kan hei pek ko i millionaire a si cangmi mah bantuk credit a ṭhami cangmi kha 1200 ruangah an i kam ciami kha pek lo cu an um duh lai lo. Kha cu simple logic si. A kan pe ciami zong an um. Atu nai kan chimmi thonghling te hna ṭialmi kha mu. Bu Chan Tlung family ti ti bantuk kha. Cu tu i Pu Ceu Tha Mang te zong cu direct an kan pek colh ko cu. Hei kan har rang hi kan ti anmah caah thilrit si lo. Atu a kan pe ciami tampi an um. Cun thongthla pakhat rih cu kan pastor chungah hin direct in kanmah nih kan hal na lo nain Reverend Khua Tin Thang te pawl, Reverend Thong Ning Mual Hlun te pawl, Reverend Chan Mawng hna khi cu thong ah pek ding in a kan ti. Form zong kan phi cang cun Dr. Lal Cung Awi, Dr. Hrang Hlei mu ICBC pastor khati bantuk kha pastor tampi kha an kan atu oh na u lila na u zong cu Dr. Chan Chum hei mu i amah zong cu a kan telpi cang i i kha bantuk pa kan pastor pawl nih a Chinland Club ah an vun kan telpi tikah pastor pawl hmanh nih pe an pek cu hi theology mit in kan zoh zong ah vawlei mit in kan zoh zong ah biaknak min kan zoh zong ah pek ding a si tan ding a si hi dothlennak ah hin timi khi anmah nih tehte an piah cu kan pastor pawl nih khatik ah khan mipi khan nih khan question tampi um ti lo an vun lut colh i atu zong cu campaign kan tuah i kan pastor pawl kha thong kan than kho rih hna lo caah a pu thla hei le keimah nih khan tha tein chon ding ah list kan i phaw i kan pastor vialte nei niam pastor ti ko usih law mu nei niam pa Chin pastor vialte cu a va si kho rih lo i cawnnak puan aa hrawmmi Pu Cung Bik Za Thang nih chim tawnmi cawnnak puan aa hrawmmi kanmah chimmi Lautu Mara Zophei Senthang Zotung Hakha Thantlang vialte hi cu pastor vialte cu kan i hal lai kan ti kan au thluahmah cang hna a kan elmi pakhat hmanh an um lo thawngṭha cu cucu kan dirhmun si mipi vialte rak thei u kha bantukin kan pastor vialte ahohmanh an kan el lo an lut thluahmah cu i kha bantuk dirhmun ah a kal komi a ṭhawng komi kha kanmah le kanmah a fa tuk i kan i hmuh lo ding kha kan miphun vialte atu bantuk a ṭhawngmi miphun kan simi kha lungwa lungwa kan tha chia hlah seh timi kha Pu Cawn vun chim ka duh. An cun atu i Chinland Club local committee vialte hi kan pa le atu reform kan tuah i atu bantuk i backup tuahnak caah pastor le Khrihfabu nih biakinn kip ah a zat fatin te a thla fatin te thanpi ding chimpi ding kan timi kha atu bantukin promise ding a kal khawhnak ca ding ka si. Diamond member le platinum member pawl kha cu khi phaisa tampi ngeimi credit card si zeihmanh a pui lai khi an pek hrim lai ti kha kan zumh ko. Si. Ka zumh ko si na vun chim i ka zumh sasai lo nan tu na chim i ka zumh ko i amah belte pakhat hoi ah mah hi club nan luhtermi hna hi tukum ca lawng ma si lai tukum kum ca lawng ma si lai maw kan miphun ca dah mah kha club thar va luh ṭhan khom ti lai maw diamond a lutmi kha diamond maw an si zungzal lai silver kha silver maw an si zungzal cang lai pungtin ma mah kha a si cang lai maw tukum ah kei cu diamond ka si ruangah hmaikum ah vai silver ah ka ṭum lai hei ti bantuk maw siselaw kum nal ah kei ka phuak lai kum khat ka thawh cang a za ti ma si lai maw mah hi dah kan dothlennak chung vialte ralkap sersiamnak ca mah ti ning tein dah kan kal lai nan ti nan ruah ning te kha mah ti kha van pe lo cun kan kal mah mah kong hi cu mah tluk cun a za lai dah tiah ka ruah i Elo, a very good question si. Tuan deuh khan ka vun chim ding sinain kan hal hna tikah atu bantuk hi cu tax a si lo khi donation si bawmhalnak si caah bawmhalnak hi cu khi tukum ah diamond member mu Chinland Club diamond member thong hlei nih a pek zong ah a lu zong ah a kam zong ah kum vui khin a pek hrim lai tinak si lo tahchunhnak ah a fale siangkai an i laklawh an business aa laklawh si ahcun a tukum cu kum kaa din chung lai ni kum kha kan pek cang hna kum vui ka chini that si le ka tuah than lai ti khawh kha si cun asilole platinum ah maw silver ah maw tukum cu kan pek hring hna lai ti bantuk kha ti khawh si tukum silver club a lutmi zong kha kum vui ahcun a ka chini thai zei ti si zong ah tukum cu diamond ka lut lai ti i thlen khawh kha si very flexible si donation si asinain a biapi cu kanmah le kanmah kan i chim thiam le thiam lo kha si tha te kan thu i kan i chim ahcun a ngai kan cu kan tuanbia kan tial si cu hi Chin miphun hi a ngai ngai cu Kawl nih khin mi sifak taktak ah an rak kan ruah zeihmanh an rak kan rel lo siang kan rak kai lio ah Rengkun hong man hong kan um lio ah an mawh lo Palewa in Tonzang tiang kan Chin ram ah hin ting khat ngeimi kan um lo cu. I sifak taktak ummi lawng te kan si kan ram zeihmanh chuak lo e ma ti ah khan i an nai te tiang kha hi ṭawl han si hi phaisa um lo cu zeitin hmanh tuah kho lai lo bing nan cing fon lo miphun dang bantukin an kan ti. Asinain Pathian nih a dang in thlua kan chuah i Chin miphun vialte ramleng ah kan phan. A ting in mu. Kan phanh lawng si lo Israel bantukin ṭha te kan i khawl tikah hi kan tuanbia Diamond Club member kan luhmi hi kan miphun caah zeitluk in san ka tlaih timi a sum kan i tahnak si cu. Phaisa pek saso si lo kan tuanbia kan ṭialmi si. Kum zakhat ah kum thong khat ah maw kan in um dia lo. Mah tiah kan fale nih kan Chin revolutionary history hi tuanbia dissertation an rak ṭial lai. Master an tuah maw PhD an tuah maw kha ah khan an rak kan kau ṭhan lai cu. Hi kan list te ah aho aho si timi hi sum kan i tahnak si. Cun ah kan ral kan miphun dang pawl nih Chin miphun zeitluk nan si million na zeizat nan si kan um timi kan i relnak si ko cu. I ka rum ngai ti tung i atu bantuk i contribution tel lo i ah kan mah rum kan rum mi kha kan miphun ca zei san kan tlai Pathian ca zei san kan tlai a sullam cu kan sum kan i tahnak keimah zei dek ka si timi kan min kan i relnak kan min kan i chalnak cu atu Diamond Club kan luhmi si cu Platinum Club kan luhmi si cu Silver Club kan luhmi si cu atu bantuk i kan fale hmanh kan kal tina phaisa kan hal hna tikah kha phaisa hal cu har ngai cu mu an in kan luh tikah Si. Nan hmai bak kan in khap hna lo asinain midang kan fu hna lo fu awk kan ngei lo kan miphun ah nanmah kan in fu hna lo si cun kan ral kutang ah kan zungzal in sal ah kan tang lai kha kan luat le luat lo cu nangmah lungthin chungah um ti kan ti ko hna cu. Hi kha bantuk kan va kal ti zongah phaisa lawng i anmah hal lawng kha kan ruat lo. Kan ralkap pawl nunnak pe i ral atu cuahmah mi khi kan mitthlam ah kan cuanter hna cun thong 12 kha hal ngam lo ding um lo cu. Khatalei an miphun ca ṭhiam America ra kho ding Malaysia ra kho ding pawl an si ko bu i nunnak pek i a ṭuan cuahmah mi um ko nai an ṭuan cuahmah mi kha mitthlam ah vun cuanter ahcun thong 12 susi a tuah cuahmah lio i aa man lo bu i va chim kha ngam lo ding khi um lo. Asinain an rak ruat thiam tuk. Hi a petu pawl mu khi sushi businessman pawl are in businessman pawl ah tahchunhnak ah Ramthlo pa Pu Hmet Ceu aa man lo lio ah kan va inn kan va phan cu cucu a ar vei kha le a rim kha le a thli nih rak hran pa i tampi bia ka chim kho lo kha ko zeiti si zong ah Diamond Club kan timi thong 12 kan hal ko hi ka ti tampi bia ka chim lo. Thong 12 eh ka ti aw ti ka lau pa cu thong 12 ti direct hal cu. Kan nim pek hna lai ta nunnak men pe pek cu hoi tuk hi ka ti than cu rak kan hal thluahmah u aho man ka anain rak kan tiu nan thawh dih lai kan tiu ka chim lo mi an lungthin ah rian a rak tuan ning mu hi vawlei cungah miphun pakhat America ram te hna Europe te hna Austria te hna kan phanh tikah ram pakhat sernak ah phaisa dih ta loin nunnak pek ta loin retheih ta loin freedom hi um lo freedom is not free timi khi kan i fiang tuk cu ima ca cun atu i kan rian tuan ning a tluang a tha a tluang thluahmah lai. Siseh a ṭha tuk ee atu na van chim ah khan ram pakhat sernak cun vei ko kha na van chim dan ah hin a van sawmmi hi mithi kan pa Reverend Lairam Hu hlaphuah ko kha a mitthlam ah a hong cuang a Lai pasal na biar tung let law kam lo chun cha bang kan diar lai tiah timi hla biafang te kha na van chimmi khan aa tel lo nain a hong lo ngai cu sin piah cu biafang cu cu khong sin cu van sin piah ko la lo Laimi hi ṭha tein na chim bantukin ṭha tein kaam lo chuncha bantukin atu nanmah hnulei te kan in zulh hna nan tuah ning tein nan kan kholh ning tein kan tuah cun vei khoika kuttang hmanh ah kan um lai lo i minung pakhat ṭhawn lawng a za lo zapi ṭhawn ding kaam lo chuncha bantuk biar tung le i ti dingmi na van ti chimmi kha ka uar tuk i a ṭha tuk mipi pawl atu hika hin cincin sinah kan kal lai i hla kan sak caan ah hin tangka kan rak rawn lai cun bia kan chim lai hla kan rawn lai atu ah hin atu dih hin vei vei kong ah kan kal lai ralkap thar laknak kong ah ralkap thar kan tlaih hna hrimhrim in nan tlaih nan timi kong kha ṭha tein hika in kan pu kan hal lai a tang zong ah nan hal lai i kanmah thangthang nan kan thim a rak timi zong nan um pah a kum tling lomi zong nan um pah bia fak nawn in ka hal lai hi kong ah hin zeiruang cun keimah zong nih ka feel ve ka khan vei ve ke ka tuar ve ka tuar ve caah ka hal lai i cu kong cu rak i ngai u law a kan share piak mi khan nan tlawm hringhran tu zan hi 54 lawng nih kan share i a kan zoh mi zong hi 130 hrawng lawng nih nan kan zoh tu zan hi kan tlawm ngai zei paoh si hmanh ah share kan bawm u hihi miphun rian i bawmh si cun tangka thongkhat kan i tin Cincin nih hla a sak chungah zeizat dah a lut timi kha a update rih lai lo. Khrihfabu le update tete tam caah khan hla a sak dih hnuah Khrihfabu te update a kan tuah lai cu hnuah tuzan kan hmuhmi kha vei update nak cu a tuah te lai i Cincin sinah upatnak he caan von chan u silaw. Law siseh, Bawipa ti lo cun timi hla ka rak sak lai. Hi vawlei caan tawite chung khual ka tlawnnak ah hin sualrit phur in nitin ka vai e. Bochan ding dang an um lo, hngatchan ding dang um lo. Bawipa, nangmah ti lo cun khuaruahhar vansang in ka hram caan ah lungpi Jesuh run ka bawm law. Ngaihchiat mitthli he ka au caan zongah Bawipa ka ngaihpiak law. Ka thlacamnak hi run ka ngaihpiak hram. Hi vawlei caan tawite chung khual ka tlawnnak ah hin hnangamnak kawl in nitin ka vai e. Hmanhseh ka hmu kho hrim lo hi vawlei cung ah hin Bawipa nang sin ti lo cun khuaruahhar vansang in ka hram caan ah lungpi Jesuh run ka bawm law. Ngaihchiat mitthli he ka au caan zongah Bawipa ka ngaihpiak law. Ka thlacamnak hi run ka theihpiak hram. Hi vawlei chaw le va hnangamnak tling um lo. A rianṭuan lawng hi kan hna ngamnak tling. Rian dang ṭuan tlak an um lo hi vawlei cung ah hin. Bawipa rian thiang ti lo cu khuaruahhar vansang in ka hram caan ah lungpi Jesuh run ka bawm law. Ngaihchiat mitthli he ka au caan zongah Bawipa ka ngaihpiak law. Ka thlacamnak hi run ka theihpiak hram. Hello. Chinchin zaangfah tein kan pu a ba lai i vei update Khrihfabu update hei ti bantuk pawl kha vun peh lawlaw law a pumpak i a rak kan kuami kha cu update rih lo in ti vei Khrihfabu hei ti bantuk. kha van update law zeizat dah kan si. Kan pu nih mah bantuk tangka kong a van chim lio caan i zeizat dah a lut timi kha lih a si lonak mu kan hmurka lawng a si lonak kha vai tuahsernak langh pah ve hau cu ei tuahsernak a van langhter ta law zei kan ti hnga siseh ka lawm. Hello, siseh. Uh, St. Louis Chin Baptist Church nih dollar 10,000, ahcun Zion Chin Baptist Church nih dollar 5,000. Hihi a Khrihfabu in tuzan tlangau chungah rak lutmi si. Kan lunglawmhnak zapei thangpi vun beng ta usih. Kan i lawm tuk hringhran. Khrihfabu chungtel member nan dihlak pumpak chungkhar nan cungah Pathian nih a let zan thluachuah in pe ko hna seh. Lunglawmnak tampi kan nei. I pumpak an thawhmi hi cu a hnu deuh ah kan kan pu nih bia chim ṭhan lai i cuti cun kan target he kan hmu cangmi he kan rak update te lai. Cun pakhat te lucky draw Chinland Club nih a tuahmi lucky draw ticket kha cawk khawh peng a si. Hmaikum hmaikum March ni 20 lawng ah an on ding si caah khan thonghnih kum 27 March thla tiang khi aa cawk khawh peng a si timi kha cawk a duhmi keimah sin zong in rak pehtlai khawh si U Paul sin zong ah Pu Duh sin zong ah rak cawk peng khawh si. Ticket pakhat ah dollar 100 a si i aa poh dingmi cu inn he dollar tampi he khan kan rak cawngia dihmi si. Ticket zong ah khan cawngia aa tel dih cang ko caah dollar 100 in inn tingli man zong na ngeih khawhmi kha si. Kan ralkap caah kut na sampa zong a si i zaangfahnak tein lucky draw ticket cawk te kha rak kan philh piak lo ding in hika hun in zaangfah nawl kan in duh ṭhan fawn hna. Kha kha ticket kong kha ka vun tenh ta chi duh e. Lunglawmnak tampi ka nei u Paul. Seh siseh a cincin kan i lawm tuk i hikan kan kal ṭhan lai bia kan kal lai tunai khan nan hmuh an rian ṭuannak theipar. Pu Paul zaangfah tein na ka hal hlan ah ti Cin cin a chimmi te kha tlawmpal te vun chap piak ning law te an rak hal hlan ah naingan zi lei kan kal hlan ah kan rian ṭuannak ti kha ah hi ka hin check hi a lang ma lang lo dik khi thong nga Dallas Chin Baptist Church cun hi ka hin hi zariat zariat hi Chin Bethel Church DC nubu nih hi pahnih hi UCCF caah an pekmi si. UCCF hi zei dah si ti cun Khrihfabu kip nih mission field kan tuah cio i Palewa maw Zakhain ram ah maw vun tuah cio si. I kha bantuk phun khan CNF family le CNA ralkap hliamtuarmi damlomi vialte caah tuah si. Atu ah America ram i Khrihfabu tampi nih ceih hau ṭhan lengmang loin an budget i kum khat budget 1% in atu Pu Paul te Khrihfabu zong thong nga nai te khan rak kuat i kha bantuk khan mission an rak ṭuan i hi mission an ṭuannak vialte hi Pathian caah mission ṭha taktak nan ṭuan i khatalei in holistic mission kan timi education, health, hliamtuarmi kan fale zohkhenhnak ah hi kan hman. Cun Sairang ah kan ralkap pawl hliamtuarmi tampi an um i ka pawl zohkhenhnak caah inn kan sakpiak hna i ti bantuk. Cun atu i ralkap Kawl ralkap kan tlaihmi hna ma cu Khrihfa si lomi sinah khan prison minister ministry sorry an ti Reverend Tluang Hre UCCF kan pastor a va kal i thawngtha va chim hna i Kawl ralkap kan tlaihmi hna chung zong ah tipil immi an um pariat i kha bantuk vialte kha mission field lak ah mission hmunhma a ṭha bikmi hmun ah rian nan ṭuan timi te kha vun thanh pakhat ma cun pahnihnak ah Emergency National Security Fund atu bantuk a tam deuhmi Zion Chin Baptist Church Kentucky nih thong nga hi ti bantuk cun atu i St. Louis in thong hra an pekmi vialte kha emergency fund vialte kha a cheukhat nih hi cheuhra cheukhat thawhmi raltuknak ah hman hi cu kan kut ah thisen aa nei ko lo maw ti bantukin vun ruah a si. Kha bantuk vialte kha Khrihfabu i a lutmi phaisa kha fang khat hmanh hriamnam cawknak ah kan hmang lo. Kuan le zen cawknak ah kan hmang lo, drone cawknak ah kan hmang lo, meithal cawknak ah kan hmang lo. A dang tein atu hi Pu Paul hi nih a thei ko. Hi Pu Paul hi maka hin Chinland Club US Regional Committee ah Assistant Secretary si. Pakhat a si ve i amah nih thei treasurer hi pali kan ngei hna. Treasurer pakhat hi Khrihfabu lei a lutmi vialte nan phaisa hi tlaitu si. ama sin i a lutmi phaisa kha zeica dah kan hman ti cun facang cawknak hman ah khin lawng ah kan hman. I facang cawknak ti ei le din facang ti cu ei le din mu. Atu CNF hi ṭamaha paruk kan um i ṭamaha pakhat hi cu ah Kachin kan unau pawl nih an kan zohpiak hna. Ṭamaha panga kha chim loin headquarter lawng in thlakhat ah kan eimi facang hi tun zali hrawng si. Tun zali hrawng mu. Kan ral nih an kan thei ti kha cu nih an kan thei lo ti khan ruat ko selaw kanmah chung lawng. Tun zali cu facang lawng ei nga lo cu chiti ngapi pe hei ti bantuk cite kha vialte kha aa tel tikah zeizat dah phaisa dih atu i kan pekmi nih a za nai sai lo. Ima ta cu Diamond Club maw Platinum Club maw ti bantuk nih kan chap chihmi kha si. I Pu Ngun Tling Hall kan chim cun nungak tlangval lawng te Tiukam ah zanlei minung zaruk te hna ti an i khol ahcun minung zaruk za sarih an sapiat man lawng hmanh khin a va tam tuk cang cu. I kha bantuk khan na mithlam ah cuanter u law. I ma ca cun kan kut ah thisen aa neh lo timi kha lungthiang tein Khrihfabu pastor Khrihfa upa member vialte thi lungthiang te khan rak kan pe ko timi kha vun chim kan duh vun nawl kan duh kan i lawm tuk e. Pu Paul nangmah lei ah kal ko sih mah te kha ka vun ten duh. Si kha tuk kha cheuhra cheukhat kong hei ti bantuk Khrihfabu kong nan kut thi ah nih hei ti bantuk pawl kha hal ding ah kan chiahmi sinain tu ah khan a van chim dih ko cang ca khan mah kha cu kan kal tak te lai i vai siselaw atu ah hin ralkap thar kongkau te kha van chim tak ka duhmi cu van in hal ka duhmi cu hi si ralkap thar hi zei ruang dah nan lak zei zei bantuk ruahchannak he dah nan lak cun ralkap hi nan i za ti lo maw ti hi si pakhatnak. Cun ralkap hi zeitin dah si ti si ahcun atu kan miphun ah hin Hlanlio ah CB kan unau nih an rak tlaih hna thlanglei ah khan hringhrim in Laiholh kan i hlan ahcun hlan pupa holh kan i hlan cu hringhrim bak in rak tlaih si duh ah duh lo ah kum 16 in a cung kum 40 kum 50 tiang maw tlaih khawhmi paoh tlaih i ṭuanter si. Mah khan an tli. An tli kanmah nan rak theih bal ko kha Palewa an rak timi te hna Hakha an rak tli hna kha mu. An rak tli hna i Laitlang kanmah CC control nak hmunhma ah an rak tli. Kum khat hmanh kum hnih kum thum hrawng kum hnih hrawng hong rauh ahcun atu sianginn a kai cuahmah mi hmanh kha ngal loin mino tlaih dih si cang. Kanmah le kan ram ciacia ah Min Aung Hlaing nih le a kan tlaih, CB kan unau nih le a kan tlaih. Cu kanmah kan miphun rianṭuanmi kan unau lila le kan pa le lila nih tu kan fale kan nau le kan Chin ram ah um ngam ti loin nan tlaih cang hna tikah atu Chin ram ah mino an um ti lo, an dih nawn cang. I an tli an dih nawn cang. Cu tikah cu he cun zeitindah cu kong he pehpar in zeitindah van chim nak na duhmi chimhfianhnak hun na van duhmi ti kha hi kong hi cun an chim rihmi cu kanmah thengtheng te nan kan thim. Zei ruangah dah hi tluk a tampi um minung Innkhat ah pa pali panga a chuak komi zong an um ko hna natein kanmah thengtheng te nan kan thim. Fapa fangkhat te kan i ngeihmi kan cimit dingmi minung hmanh nan kan tlaihpiak hna hi ti bantuk te hna minung tampi an um. Hi cu kongkau he pehtlai zong in hi ralkap tharlaknak kongkau ah hin mino maw an kan tliktak dih taktak cang lai um loin maw kan i chuah ko lai. Hi hi tah nan pehzulh lai maw ti te kha fiang nawn vun kan chim kho lo kan i lawm ko hnga. Mah kha a biapi tuk i tuzan ah mah kong hi voikhatnak ka chimmi si. Ralkap tlaih a herh ning tuanbia hi a tlawmpal te ka vun chim hmasa lai. Hlan lio pi kong kha cu va um rih ko selaw a nai te bia mu. Vawlei cung a voikhatnak ral a thaw lio ah 1900 kum 17 American nih selective service an ti. Pa kum 18 in kum 20 kum nga kar vialte. May ni 18 ka chuah ni si ca ka chin mu 1900 kum 17 kha kha an rak tuah pa vialte ral thawh ahcun kum 18 in kum 20 kum nga ka ral nan tu dih lai ti kha si kha selective service an rak tuah lio ah a voi khatnak ral an rak teimi kha American ruangah Germany cu an rak tei cu mu kha kha um hlah selaw an rak tei lai lo Cu a voi hnihnak ral tho a tho ṭhan. Vawlei cung voi hnihnak ral mu. Kha ah khan selective service ka um cang. I fale vialte hi kum 18 an tli cangka minsen an ṭhu dih. A herh ahcun kan ram nih a ka au ahcun ral ka tu hrim lai timi a ngah lo. Thut lo ngah lo. I an vun tuahter hna. I a voi hnihnak ral ah Germany le Japan America nih a rak teimi hna kha America um hlah an te lo cu zei caan a tei ti cun mah khi susong yi kan ti di recruitment mu a rak tuah cong ah mah kha ṭha te a tuah khawh i an fale vialte ah ral an tukter hna caah a si tuk lo ngah lo i atu nihin zongah ramṭha atu America ummi vialte nih kan theimi cu kan fale vialte kum 18 tlin cangka in nihin tiang hi selective service ah min an thu dih. Mah min thu duh lomi cu ral ka tu lai lo tinak si cu mu. Ral ka tu lai lo tiah bia a kam lomi kha cu scholarship zong an pe hna lo, student loan zong an cuai kho hna lo, rian an sok ti zongah mi tam tling lo an ti hna. I mah ve ah Minsen a thu ko nan ral tuk tikah an au hna i a duh lomi kha kum nga thong an thlak hna. Asilole an nu le an pa nih dollar ting hnih le thong sawm an, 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 an tlanh hna. Cucu America i susong an tuah ning si. Volunteer lawng si lo. Ral a tu, ral a thawh ahcun ngah lo. Maka vawlei cung i America ram i um ṭhangmi nanmah kanmah vialte nih cun atu susong an tuahmi a herh ning hi kan thei dih ko lai. Ah, chimmi nih kan uar bikmi hna cu Israel miphun an si. Israel ram zeicahdah an ser khawh? Nu he pa he kum 18 a tlin cangka in pa kha a tlawm bik thla 30 le thla hnih, kum hnih le thla riat. Nu vialte kum hnih, thla 20 le thla li ralkap ṭuan lo ngah lo. Mah cu kum 40 an si tiang ral a tuk ralkap an si ti mak khi kum 40 tiang tang tiang khi ral kan tu lai tiah au ahcun zing le zan ah thaizing ah uniform hruk i kal dih khi si ko. Nihin tiang ah an inn ah uniform an i chia dih Israel pawl cu. Takha an ram pakhat sernak caah a herhmi si. Ukraine Ukraine belte cu kum 20 kum nga in kum 60 tiang nihin tiang. I a tlimi cu kum 12 thong an thlak hna Ukraine cu. I ram pakhat sernak ah kha bantuk kha vawleicung kip nih an tuahmi si. I kanmah Chin miphun zong nih Chinland government nih constitution ṭha te tuah i atu i susong hi kan tuahmi policy khi ka rel tikah vawleicung san chin san nung he aa kaih tuk. Human right mit zo zong ah a hman tuk. Cun Geneva Code of Conduct an tuahmi zong zo ah mit zo ah a ṭha tuk. I kanmah Chinland government nih a tuahmi khi ṭha tein va rel law inn khat pakhat ti si cu minung papo atu Israel te nak hi ruat law atu i an wan chi cho Benjamin Netanyahu khi a fale pahnih ngei hna. A fapa le kha an kum tling cang ka ral tuk lo nga lo i ral an va tu ve cu. An nu nih khan Prime Minister fapa na si i din seh phaisa kan tlan lai ngah lo. An tho an kal tikah cun nu an si tikah an nu le cu an ṭap cu thi khomi si mu. Tuk lo ngah lo. Ram pakhat sernak ah miphun pakhat sinah ah vawlei cung phung si. Atu America ram ah ngunkhuai kan pek dih. Kan pek ah cun kan i ziak lo cu. Asinain cu pek lo ngah lo kan ti dih. Cu bantukin kannih Chin miphun hi ngunkhuai zong kan ram ah kan rak pe bal lo cu. Atu zong hi atu an tuahmi hi atu kan ram dirhmun ah Chin ram defense kan tuah cang lai ti cun a ha tha tuk. I an tuahmi cu kanmah Chin miphun cu inn khat pakhat ti si fapa panga ngei upa bik pa kha CDF ah maw CNF ah ṭuan cang si a nau le ṭuan hlut dih. An farnu pakhat kha miphun ram caah CNF khem ah thil maw ṭhit maw nas maw ṭuan maw congsa ma ṭuan maw a ṭa le vialte ṭuan hau ti lo. An u pakhat nunnak a rak pe cangmi um si ahcun a nau le kha cu ṭuan hau ti lo. An nau pakhat a kut ke aa hliam cang i miphun ram caah a kut le ke pumcheu a pek cang si ahcun ṭuan hau ti lo ti bantuk si cu. A fair tuk cu. Ruat law atu bantuk i unau pahnih ral an va tu a naupa thi a upa a kut ke ṭamtling lo an nau pakhat um rih ka u le ma cu a thatmi hna kawl ralkap cu maw ka duh lai ti an lut an unau pathum in an tu cu. Cu bantuk lio ah fapa panga a ngei pa pakhat a fale pakhat hmanh miphun ram ta thawh lo motorcycle an i cit i nungak an leng khuachung ah kha bantuk a fair lo ning kha i ma ta cun atu a fair nak ding ca tha te kan tuai kan ram tha te kan dirkam lai i luat a luatmi ram khi a zalongmi ram ah democracy ram federal ram self determination kan ngeih khawhnak ding ahcun ṭha tein kan tuah ding hi a ṭha tuk. Ma cun a zungzal in thi hlan nan ṭuan lai tinak zong si lo, kum thum an ṭuan lai. Kum thum an ṭuan i an dih ahcun an chuak lai. An duh si le a pe lai a duh si la ngol lai. Khakha a fair tuk cu. Ma cun atu i kum 16 in kum 35 kum 16 cu America te hna zong hin legal age cu tahchunhnak Indiana te hna hin legal age cu kum 18 si. Asinain California te hna cu kum 16 kha legal age ko cu. Asia cun kum 16 cu legal age cu. Min Aung Hlaing te zong nih an tuah, Kachin zong nih Sung Suu an tuah cu. Ram pakhat sernak a ngah lo. Iran te hna Iran Muslim ram vialte cu nu cu an ṭuan ter hna lo pa kha pa vialte tu kan nih zong pa susong kan tu cu mah ca cun kan i ziak rih lo caah si khi cathiam deuh a simi America le Europe le Australia ummi ram ṭha ummi cathiam deuh pastor le kan mah nih hin khua lei kan nu le kan pa kan u kan nau kha a a phung a si hi kan tuahmi cu tuah phung si ram pakhat sernak ah miphun pakhat sernak ah kan tuah hrim hau ti kan chim hna ding khi si. Cucu chim lo i kanmah tu nih a duh lo cu ta a duh lo buin a luh phung si lo ti cu a duh lo ti cu susawng kan tuah ram pakhat nih a kan herh cang ahcun miphun pakhat nih a kan herh cang ahcun tax te hna pek kan duh lo ti hnga lo cu kha bantuk khan ruah ding si. Atu tahchunhnak ah vawlei cung ah philosopher a ṭha bikmi a thiam bik timi Socrates Socrates te nak hi anmah chan ah ruat lo Bawi Jesuh chuah hlan BC 400 hrawng mu. Mah khan mi ram mi vialte a good citizen kan si hau a good people kan si hau ti Peloponnesian War timi ah khan Socrates khi philosopher si konan ra rak tu ve cu mi niam non si thong taktak an ti. Anmah chan ah Socrates chan te hna khan atu Greek te hna Spartans te hna cu BC 400 hrawng an rak tu cang. Susong si an rak tuah cang. Atu kan nih nihin 21st century ah vawleicung ram ṭha ṭhang kan ni ti PhD kan la kan ti ve siang kan kai kan ti cu hmanh nih kan ruah khawh lo ahcun cu kan cawn rih hau kan study rih hau. Cun ram pakhat biatak te kan serve lai kan ti si ahcun kan sacrifice kan i tuah ve hau. Thathut nga lo um so nga lo a chong khu nga lo pa lungthin si lo. Mah ca cun a atu i an vun tlaih hna zong ah hin kan atu thlakhat ca zong si lo kum khat ca zong si lo a zungzal in si ko lai hi su song hi cu hi zeicah cun kan Chin ram ah ralkap thonghra ngei usi kan ti cu kan policy hi ralkap thonghra kan ngei lawng ah kan Chin ram Chin state kan ti lo CNF nih Chin ram timi cu kau deuh cu ta chun ah Khampat te hna mu khi Tambu te hna khi ngai tu kan Chin ram si cu kan Chin miphun umnak kha tiang kha si Chin state ah tel lo hlan lio ah Chin le Bama chi chi thilin kan rak tuah thilin tiang kha kan ram si cu atu an kan det khi tawng kutung long kan Oh si. Mah ta Chinpi ne timi khi chim ning si lo. Chinpi. Mah vialte kan lak ṭhan lai. Mah Chinpi ralkap vialte kha Kawl an si chung poh zeitin hmanh kan ruat lo cu. An duh poh ana an ting kho, an duh poh an kan nem nam net kho. Kha vialte ca ralkap thong hra kan ser lai. Ṭhawng taktak kan um lai. Atu hmanh kan vun ṭhawng deuh tikah, kan ralkap an ṭhawng deuh tikah, phaisa kan pek hna tikah, ṭhawng ngai kan i ngeih tikah an kan nam net ngam ti lo cu. Thong hra kan i ngeih lai. Phaisa ṭha tein kan pek dih lai. Ralkap ṭha tein kan ṭuan dih lai. Cucu kan future dream si, kan vision si. Cu lawng ah cu nation building kan timi, state building kan timi cu kan tuah khawh lai. Nuamnak i khi cucu ka rum lo hei ti sasawh, study le tuah lo, ve sasawh ngah lo. Mah ta cun Pu Paul khi atu i Chinland government nih tuahmi, Chinland Council nih tuahmi hi recruitment policy a ṭha ngai, a fair ngai, aa dawh ngai. Hi vawlei cung phung he aa kaih ko timi te kha cincin Pu Paul vun chim kan duh hna e ka lawm. A ṭha tuk e, mipi pawl kan lungfiang lai hi mithar laknak ralkap laknak kong hin nan lungfiang lai kan lungfiang ngaingai cang lai i kan luat hlei lo. Atu i kan luat zong ah luat kho um hlei lo. Tunai hika kan pupi a chim ning zoh tikah khan vei si ko hi na dua cepa varit na dua cepa ti si ko vai Chinram um hnu hnu cu vai kan ṭuan kha hau ko ralkap kha kan luh hrimhrim a hau. Ralkap a ṭuan lomi miphun hrim innchungkhar khar hrimhrim kha um lo ding ralkap pakhat cu ṭuan hrimhrim ding ti kha a taktak si ahcun Kachin zongah a um cia cang a sau tuk cang Karen zongah Wah zongah Yakhain hrimhrim cu a sau tuk cang pahnih hmanh an si cang lai hi thlanglei Laitlang hmanh ah mu atu a si tuk cang kan nih hika CC control nak hin ahcun thlakhat chung te lawng si rih. Cucaah cun kan vun vai kan vuivai mi te hna hi cu miphun a daw ve mi nih cun kan vuivai awk si lo ti kha si. Cincin nih update tawite in mah ti hi ka van hal tak law law lai i cin mah ti cun update vun kan tuah law Mawng u pekmi kha thong hnih le zanga kha a kan pe rih lo mu. Amah kha update mi si. A kan pek rih mi si lo. An i kam caah mu. Nan von theih fian ding ah aa kammi tete zong kha update tuah chih si. Nan i kammi kha nan pek te lai ding. A ruang cu kan face ah khan rak tar cangmi an si mu. Aa kammi pek lomi zong kha nan um, a pemi zong kha nan um ko. Cucaah cun sinatin mah kha mah kha ṭuanvo kha nan kan pek te ko ding si caah khan i kha nan pek tik ni zong amah min ti kha cazin a um cia si ko ti kha nan vun ka hal pah ca khan van chim ta ka duh i hika hin mah te hi cu a tawi ko lai i ti van kan caan zong hi pariat tling deng hi pariat le cheu tiang hrawng thu ding kan si caah naitan BT meeting kha mah kong hi ka chim lengmang tlang kan thut fatin te hi mah hi ka thak a ka doh pah ve caah mi dang va chiatnak le mi kanmah le kanmah i rem lonak a si lo. CBC USA BT meeting ah khan tangka kha CBC USA nih an rak kholhmi tangka a vaivuanmi hei ti ko selaw mah kha an hmuh ṭhan khawhmi kha ting hnih le thong 20 le thong nga an ti. Ting hnih le thong 30 hrawnghrang kha naite meeting meeting ah khan a kiar e ti kha an chim bak ti si ko. Keimah ka kai lo caah ka thei lo. An chimmi tampi Pastor Ceu Peng Lian zong ka kal online zong ah hika kanmah sin zong a si a kiar ko an pek lai ka zumh ko a ti a ti. Mah kha kha ting hnih le thong 50 kha CDF 50 va ven i ṭhen hna seh tiah meeting biachahnak a rak um cia cang mah kha kha ting mah kha ting hnih le thong 30 le thong nga cu nan cheuh hna si cun an pek hna si ahcun ting khat le thong 15 va ve va hmuh ding khan kha va si hnga. Cucu a kiar ko ahcun an in pe cang hna maw? Nang hi tangka mah bantuk lei Khrihfabu lei le vai aa pehtlai mi an in pe cang hna maw? An in pek hna lo ah tah zei ruang dah an in pek hna lo? Hal tah nan tim hna maw? A kiar an ti fawn, khoika dah an chiah kun hnga? Hei ti kha na theih khawh tawk te van kan hrilhfiah ta ṭhan law ka pu kan i lawm hnga e. An kan pe lo, kan hal hna lo. Cun uh, ar phan a kir le kir lo zong kha kanmah kan thei ti lo i uh, Khakha cu atu na vun chim hnu lawng hrawng ah khan kan theimi si mu fiang deuh in vun hlathlai ta kha hau lai. I khakha cu dih cang seh tiah Dallas ah khan rak ti cangmi si. I mah hnu khan cun kanmah kha kan hlathlai tuk ti lo. Dallas ah khan i close room meeting kan chairman Pu Zing Cung tel in an rak tuah cang ka si tikah kan hal ti hna lo. I a tlawmpal te comment pek ka duhmi cu mu i politics kong le kan revolutionary kong revolution kong si caah hi CBC USA 10 million project hi an 10 million an ti 12 an hmu cu 12 million an hmu cu i an rak ngol ding si lo an rak ngol ding si lo zeicahtiah an aung min ko nain khi kan pa le pawl an lungsau lo kan ti lai maw cun khi atu an rak aung min mi pakhat cu khi kan miphun vialte hi dothlennak ah hin mass revolution biakinn kip ah a khua kip ah an vak i kan pastor pawl nih hi liberation theology an kan chim kan thawh rih hau ti khan kan chim tikah kan miphun vialte an kan ṭhangh khawh khakha an awng min hmuh pakhat i kanmah kan tuah cuami ah an vun kan tuah chihmi cu sinain tampi an awng min ve ti ko sin cun phaisa zong kha an tlinter thong million pahra nih ti 12 million an hmu cun meithal cawknak ah vawlei cung i arms smuggler a tuahmi khi a ngan ngan zong an va inn an va phan dih i atu kan kemh tiang tiang Cio tiang kan Chinram tiang kha bantuk meithal cawmi zuarmi tiang kha an rak phanter khawh hna cu i an tuah khawh lomi pakhat cu a caan chungah an luhter khawh lomi si i kha bantuk kha a ngaingai ti ti cun kanmah CNF hi si usulaw CNF hi zeitluk an kan mawhchiat zong zeitluk kan chikhat te kan tlamtling zong kan peh peng cu annih cu khakha chikhat te an i ngol cu anmah le anmah an i vei ṭuaṭa i khi an i ngol ko i kha bantuk kha ṭha tein ruah sir ma la cun an ngol ding khi si lo ṭha tein hi zei dak a zawn ah dak an i palh timi kha an ti ding si cun pakhat pahnihnak ah CNF kum 40 dengmang rian a ṭuan cangmi kan si. Experience tampi kan ngei. Kanmah kha a bik in ruahnak an kan halmi a tlawm tuk. Ruahnak kan pek ko hna, ruahnak kan kan pek ko hna, kan pek hna ning in an lakmi a tlawm tuk. Hi mah cun a pam ngaingai timi kha a vun chim ka duh. I bantuk kha kan miphun tampi kan mipi tha tha chia mu. I kan mipi pawl zong zeiti si zong ah kha hnu khan thachiatnak a kan i lai ni hin tiang a kan runh i rak in runh ti hna hlah seh khi lam thar lam tha tha tein CNF nih kan kawl i kan tuah cuahmah ko a kal cuahmah ko ma cu kum 40 chung CNF kan rianṭuannak ah hin kan ba lo kan ni cu kan lung zong dong lo ma cun khi nan kan mawhchiat zongah kan zeihmanh poi lo tha tein kan i remh asinain khi nan kan mawhchiat zongah kan i ma lo kan ni cu tha tein kan tho ṭhan thiam khi zungzal kan kal i kan kal ning hi ṭhawng te kan kal lam zong kan kawl cuahmah tukum cun nan thawh kel ding te kha rak thawh u law ṭha tein teina kan in chuahpi hrim hna lai lam kan hmuh ko teina cun rak kan zum fawn u kan nih cu kan ṭi ter lai lo ti ma kha vun chim ka duh ka lo. Si. Si mah kong te kha kan chim ti lo sihmanhsehlaw tangka a kiar ti thawng kan theih ca khan a kiar ko si si ahcun hei ti ti kha si. Ha, ha, good question ngai si ko. Good question ngai si ko. Chiatnak hi kan pa le CBC USA kan pa le an chiatnak kan chim duhnak kha si loin a um ko si ahcun An chiat chiatnak kan chim chim lo zongah minung timi cu kan ṭhatnak lawng chim lawng te kan duh si ahcun pa kan si lo cu. Pa kan si cu kan chiatnak zong an kan soiselnak zong an kan thak ṭhannak lawng kan ngeih huam ahcun phung si lo cu. Zeizong te kan i palh minung timi cu i palh phung si ko cu. E sinan thil ṭha an tuahmi tampi um ti ma khan defense an i tuah ve ding si. Defense zong kan tuah cuahmah ko hna. An thil tuahmi tampi rak ṭhami um ko. I ve kha ka bantuk an tlamtlin an tlin lo na mi pakhat tuang te khan i kan mawhchiat hna khi kan soisel hna kha si lo i khi kan kan miphun kong si ca vun chim cio kha na ka halmi kha kut khoi sen ngai si ko. Si. Tangka hi kanmah sinah kannih cu thongkhat hmanh atu zan ah kan hmu kho rih lo va si kaw, tingkhat hrawng kha bantuk i a va tan ahcun zeitluk in dah kan ralkap sin phan sehlaw a ṭhat hnga timi saduhthah te hi khan van halnak si ti kaa lawm. Sisehlaw cincin nangmah nih zaangfah tein update van kan tuah ta law, update kha a tam nawn in van kan tuah dih lawlaw ko law ti kanmah hi i caan hi tam tuk minute 30 40 hrawng lawng caan kan ngeih cang caah khan kan bia chim ding le tam pah rih caah. Siseh, Sanzi dollar 50, Pu Khua Lian Thawng family dollar 1000, Pu San Lin family dollar 1100, Pu Ngun Uk dollar 2000, cun Daniel Famcun Khampat dollar 50, Van Hre dollar 50, CNA thawng peng ko seh tiah kut an rak samh. Cun Mong U kha dollar 2500 Kawl Club kha ani kha bia a kam ve mi si a kua ri lo. E pudu nih update rak kan pek cia sual. E ani Mong U hi zan fatin te tlang kan au fatin te dollar 50 100 150 pel loin a pe peng mi si ca khan pudu zong nih khan a zum tuk caah si lai. A vun kan update cia e a pek te ding ṭhiamṭhiam si aa kam cangmi si ṭhiamṭhiam i kan update mi zong cu a palhnak um rua lo tiah ka ruah e. Petu vialte an cung a lunglawmhnak ah zape vun beng ta hna seh. Kan lawm tuk hringhran. Atu tiang ah update kan rak tuah khawhmi hi pumpak in nan pekmi dollar 4250 si i charge an pekmi dollar 15,000 a zapi te cun dollar 19,000 thongkul deng mang tuzan kan rak update khawhmi a si cang. Kan i lawm tuk. Petu vialte pumpak nan cungah Pathian nih le zan thluachuah in pe ko hna seh. Lunglawmnak tampi ka nei. Si, minung 180 nih nan kan zoh i kan i lawm tuk. Minung 180 nih hin 160 nih hin dollar 1000 hrawng dollar 800 hrawng hi van hmu kho usalaw 20,000 cu si ko hnga tu zan ah hin. Hi 20,000 nih hin zeitluk in dah a ṭhathnem hnga mu. Zaangfah tein Robert Mang kha ka hawile kha van i chawn ko tuah u law a si khawh si ahcun ti 20,000 hrawnghrang tal kan hmuh ahhin cun kan ralkap hi an i lawm lai. Kan ralkap an re thei i catlo tein nunnak an pe ve. Kan Chinram ca hin catlo tein nunnak an pe ve, catlo tein ral an do zungzal. Kannih hi ram ṭha kan um i dollar 45 te hi cu vai cun kanmah zong hi a zarh fatin te kan ṭhu, zarh khat an i thum bak kan ṭhu. Rianṭuan pah bak ah si nan theih ko cu rianṭuan pah i manh lo ngai tein rak tlik i kan rak ṭhutnak a sual lam te hi kan mipi nih kan fian piak ve law cu a ṭha tuk hnga. Kanmah caah pakhat hmanh a um lo, kanmah caah fangkhat hmanh a um lo, Chinchin caah fangkhat hmanh um lo, hi kan kan pupi caah fangkhat hmanh um lo, keimah ca zong ah fangkhat hmanh a um lo. Kei hoi na cu ka thawh tawn. Ka ṭhu i a tlin lomi kha ka chap ve tawn. Ka thawh ve tawn keimah hi. Ka hawile zong ka thawh ka chawnh tawn hna. Cucaah cun zei kan ti hnga? I kanmah zong kan thazaang ṭhawng ve seh. Kanmah hmanh thazaang der kan hmang ve. Kanmah hmanh kan thazaang der ahcun kan ralkap cu zeitluk dah an lawh lai. Zarhkhat thlakhat nawn kan au lo i an ka chawnh ko cu ralkap nih. Nan kan dirkamh ti lo maw? Nan kan zaangfak lo maw an ka ti ko cu. Hika lei in mah bantuk hika lei in kan chawnh tikah ka celh ve lo cu. Ka celh na lo in kaa hne ve cu tu hi ka ṭhu ve. Kan ṭhu ve mah hihi. Mah caah hin mipi pawl a kan zohmi nih hin zei kan ti hnga nanmah in nanmah thawng in ral domi kan si. I Chinlung media thlakhat deng aa dinh hmanh ah khan kan ralkap pawl an ngaihchia cu mu. Cu a simi nih cun mipi pawl nih nan kan dinhtak dih si cun kan ralkap pawl zeitluk in dah an ngaihchiat lai. Kan ralkap ngaihchiatter ding kha a siang ding hrimhrim kan si lo ti te kha hika hin keimah pumpak tein van chim ta ka duh. Cucaah cun a si khawh ahcun atu cincin nih hla a sak caan ah hin dollar zeimawzat nan rawn si ahcun thong 20 tal cu kan hmuh khawh ko. I cucaah cun kan kut cungah tangka um dih dollar thong zali 45 hi cu a um dih minung 100 nih 45 nan kan kuat cun a tling bak. I cucaah cun kan ralkap pawl thazaang siseh ni hikan kan pu nih bia ka vun hal lai i kan pu nih a chim dih in Cincin nih hla sak lai i cu Cincin hla a sak chung cun tangka nan rawn bak a hau kan rawn bak hna hau kan rian bak a si zaangfahnak tein hihi kan in nawl hna kan ṭhutnak hi tangka ruah a ṭhumi kan si Tangka ruah hrimhrim ah a ṭhumi kan si. Tangka kan pe hlah law au sawsawh au kha cu kanmah zong kan huam lai lo. Kan ralkap ca zong a ṭhahnem lo. Vei Myanmar a tan bantuk i niu va chimnak sawsawh, Myaoti bantuk i li le hrokhrawl niu va chimnak sawsawh men ah mah media hi a si lo. I kan ralkap caah fekfuan tein a ummi tangka a kawlmi kan si ti te kha van chim ta ka duh i cute cu nan sinah hawi le kan miphun hna nan sin van nawl dah ka duhmi si. Robert Mang a hlei tein ka nau nangmah sinah hitin ka van chim lengmang nak hi tuzan hin na mui kan hmu lo i tangka rawnnak zong kan hmu lo i mah ca cun na vun ka bawmh peng tawn ko ca khan na min te van in hau i ruah zia van i thiam si lo na rawn lo zong kan ngaih thiam ṭhiamṭhiam mo poi lo siseh hi kan siseh law Atu hi a lar ngai i nai tan ni zan ti ni ah khan CB le CC nan i tong an ti. Zei nging chiang ye bantuk si a sau pah ca khan ka van cin kan ti lo i nangmah nin theih lai. Mah kha kha zeidah nan ceih up deih awk a ṭha maw timi te kha. Cun cun C, CB le CC hi nan i rem bak lo tiah mi, mi nih hin ti si ko. Ral Falam ah ral kan tu ṭi nan ti ko bu ah nan i rem lo nan kal ṭi kho lo. Hanchet ngingi sitnet Ngaingai in hanchet ngingin nan kal lai. Kanmah CNA zong hanchet ngingin kan kal lai kan ti nain kan kal kho taktak maw? CB zong cuta hanchet ngingin an kal kho taktak maw? Cun hihi zei ruang dah nan i rem bak lo a zei ti hi si zei nih dah an donh hna? Pahnihnak. Pathumnak ah Falam hi zei ruang dah kan sungh? A ruang tampi um lai. Zei ruang dah kan sungh taktak? Thlaruk ah an rak lak, thlaruk ah kan sung ṭhan. Hi natin a ruang kha um lai natin kha a ruang va kawl len si loin zeidah mah ruang ah khan zeitindah kan i sersiam ahcun Falam hi kan lak khawh ṭhan lai. Cutin rak i sersiam usilaw hihi kan kham khawh men ko hnga ti bantuk tal na hmuh ning cu pathum cu kan pu nih von kan hrilhfiah ta selaw I cu dih cun Chinchin sinah hlasaknak kan kal te lai i tangka nan rak rawn ṭhan te lai. Siseh, ka pu cuticun upatnak he na sinah ka van in chanh ṭhan e. Kaa lawm tuk e. Um, a hmasa bik ah atu bantuk kan ṭhut lio ah phaisa a rak rawn pengmi kan hawile nan cungah kan i lawm tuk. I atu Sanzi te hna Mawng U te pawl Van Hre Lungcuaipi Salai Sang hei ti bantuk kha cu atu ah zei member nan va si zongah kan lungthin ah diamond member kan in chiah hna. Zeicah kum khat nan thawhmi thong hlei cu a tling hrimhrim lai ti khi kan ruat i i kan i lawm tuk. Atu i Robert Mang zong kha atu Pu Paul nih ni niam ngai an hal i kan nau le vialte kan hawi le vialte kan u le vialte atu bantukin nan rak i tel pengnak cungah hin kan i lawm tuk. I anai i CB le CC hi ti ko selaw kan i tonmi kha USCC United States Chin Coalition a hruaitu cu Pu Sing Mang le Dr. Hrei Kio te kan si. I anmah nih khan an kan tonter i annih an thil tuahmi pawl khi a ṭha ngai. I kan miphun caah rualremnak um seh tiah khattelei khattelei ha anmah nih an kan chawnh tawn tikah hin i anmah ruangah hin atu bantukin kan min hin CBCC ti khin a ngan ngaimi hi kan lo nain a chungah cun ral kan tu ṭi ko cu. Cun kan i hua taktak lo khi a tlawmpal te political conflict lawng khi si. Khi vialte a si khawhnak ding kha atu CBC USA le CBA NA phone in CPR an tuahmi siseh atu bantuk USCC nih an tuahmi cungah kan i lawm. Asinain an tuahmi cungah a tlamtling deuh lomi cu nan i rem lai ti sawsawh lawng kha ngah lo. I roadmap ṭha tein an kan serpiak i hi bantuk khi sungchet taktak khi misim pakhat kan kalṭi khawhnak ding khi an kan tuahpiak kho ro tin ka ruah. Uh, anmah lei in ICNCC lei in an chairman pa Dr. Kantron nih khan a chim i a chimmi puan pakhat cu atu i a dangdang kan kalmi hi equality um lo a ti. Equality um lo kanmah chungah a ti. A hmaan mi khi a si taktak selaw a puan a tuah khawhmi khi a um chim awk kan ngei ve hnga. Asinain equality keimah nih ka chimmi cu equality hi zeitin interpretation an tuah. Equality interpretation an tuah ni. I kan nih cu vision kan ngei, future kan ngei, future plan ṭha te kan ngei i Chinland Constitution kan tuah. Mah Chinland Constitution in kan kal i hi nihin tiang ah kan kalmi vialte implement kan tuahmi kha si. Annih lei nih khan future vision kan miphun caah cun zeitin kan hruai lai constitution maw roadmap maw pakhat hmanh an tuahmi hi kan hmu lo ra kan te hau ti bantuk equality um lo i ma ca cu kha bantuk kha anmah USCC zong sin seh CPRI zong nih sin seh kan unau CB pawl kha demand tuah ve hna cu ṭha tein kan zohṭi lai i kan zohṭi tikah aho paoh kan caah ṭha lai. Kha bantuk kha si lo i anmah lei in kannih kan policy mipi sin ṭha tein kan thanh cu constitution kan le kan roadmap kan chim cu nihin tiang keimah lila zong nih an roadmap le an constitution pakhat hmanh ka hmu bal lo. I an tuah lo si ahcun tuah hna selaw ma kha ṭha lai. I zeicah cun atu American tuanbia vawleicung tuanbia tampi kan hmu i American Revolution an tuah lio ah ah constitution a din hui constitution an sui an constitution kha a ṭha ṭha lo timi ah khan bu hi an koi i federalist pawl le anti-federalist an um i federalist pawl nih anti-federalist pawl nih khi individual right a um lo an ti caah 10 amendment bill of right an ti kha zong kha ṭha tein an vun rem colh mah kha federalist pawl caah ṭha ngai anti-federalist pawl nih an kan kuatnak kha against an tuahnak kha asinain defend an vun i tuah cio i ca an vun ti chuah cio i mipi nih vote an thlak tikah a ṭha bikmi lam an kal cu kha bantuk political debate ideological debate pakhat hmanh tuah lo i i kan i khat lo ti sawsawh cu khi hruaitu dirhmun mu miphun pakhat hruainak dingah mipi hrimhrim nih khin kha CB kan unau pawl zei an duh kanmah kan tuahmi nak ṭha deuh selaw kanmah lila zong nih anmah hnu kan zulh hna lai cu I khakha clear vision, clear picture, zeidah an dirhmun taktak, an kawl taktak timi hi kan thei lo cu. Sikolo me pu pawl nan hmu mu hmu lo. Khakha um lawng lawng ah khi kan dot thin UPC dot thin tha deuh Baptist dot thin kha te kan i fian hnu lawng ah Baptist kan um mi si cu. I kha bantuk kha anmah zong nih kan pe ve hna salo kha nizan kha demand ka tuah hna. Mah ca cun USCC zong ah ah a dang hin chia tuahmi vialte zong nih kha bantuk kha demand rak kan tuah piak hna seh. Kha lawng ah khan equal kan si lai. Cu cu an vision kan thei lo. Cucu pakhat. Cun Falam kan sunghmi hi tha tein thla sarih chung defend kan tuah khawh. Atu tluk in Kawl ralkap nih Chin miphun kan ral bal lo. A thong in an rak kan kai hnawh. A chat ti an kham ve hna. Tampi kan hloh hna. Kan ralkap pawl kan Chin tamaing ah atu i a kan hruaimi hi kan ralbawi pawl hi kan Chin tamaing zeitin hmanh kan philh hna lo. Inn sin tlai puai ngan deuh cu Chin tamaing chungah hin atu khaikam te hna lalloi te hna kan timi vialte i an rak dohmi nak khin a ngan deuh. Khi vialte thasari chung defend a tuah khotu kan ralbawi pawl hi an thiam tuk, kan ralkap pawl an ṭhawng tuk. A pakhat te baumi cu kanmah chungah dalan kan um rua ti kan an ruah. Zeicahtiah cun a thli tein hriamnam an chiahnak zawn bak ah khan an rak kah khawh. Cun information khi ralbawi pawl an kalnak ah khin bom nih a doi lengmang hna, vanlawng nih a doi lengmang mi hna kha kanmah chungah hin dalan an um timi khan ruah. Mah kha a poi taktak. I miphun pakhat chungah hin hi hi bantuk hi a rak um ṭheo. Mi ma kha poi taktak mi si. Hi ma cha cun kha kha cu kan zumh a fiang tein tete ṭhuṭha he thil sining vialte tuak tikah a poi ngai ti khi kan ruahmi si. Cucu kan sunghnak a reason pakhat si. Asinain kan sung ti tikah atu i ralpi cu kan sung lo cu kan sakhan pakhat atu Falam le Surmung an rak kan lak piak ṭhan i cu lawng cu si. Hi ma cu kan sung tiin ahohmanh kha thachiat lo ding si lai. Kan zapi tein kan ṭhawng taktak. Macun atu i khi mission device mission unite doctrine device ti si ve nih Khrihfa kan biaknak kan doctrine hi a kan ṭhentu si mission pakhat kan ṭuan kan i phone ko ti si atu ra kan tuk ṭi tikah CB le CC ralkap vialte hmunkhat te ral an tu ṭi. Ṭha tein pakhat pahnih dalan an um sual zongah zapi cu hmunkhat te ral kan tuk ṭi tikah i atu i kan ral tukmi hi kan miphun caah kan fonhtu si, kan ṭhawnnak kan langhternak si timi te kha a vun chim ka duh. Ahohmanh kan tha chiat lo ding si. Ahohmanh kan sung ti zong khi ruah ding si lo. Sakhan pakhat timi cu Kawl holh in no ta hlan so da sit hna hlan ṭe phuh ti si le hmailei kar hnih kan i thawnnak ding ca kar khat kan sungmi si ti tu kan ruat ko si. Si. Siseh, kan i lawm kan caan hi a kal cuahmah i hikan Chinchin nangmah nih atu hi tihin siseh law Chinchin nih hla a sak lai. Mah chung hin kan si khawh tawk tangka kan van rawn lai. Kan van rawn lai cun kan pu nih voikhat bia a chim ṭhan lai. Cun bia kha kan van i nalh deuh lai i cuticun kan caan kan kal hna lai i kan i tinhmi hi thong 20 thong thong khat in thong 20 ah kan kai i cincin vai thong 20 cu a tam deuh vak rua zei paoh si kum ah na pi pawl ruah zia kan thiam u law vai kan rak ṭhutnak a ruang cu kan chim lengmang bantukin tangka si tuzan cin cin hla sak i a donghnak sai 45 a luh lo ah khan cun kan tha chia bak lai mah ca cun cin cin a peh men lai hi a peh a peh ṭhan hau lai mah ca cun cin cin nangmah nih van i sawm hna law na sak cungah siselaw ka lawm. Siseh, kan i lawm. Zeikhom sia thongkhat target chiami tam tuk kan hmu cang i tangka request tuah hi kan ngamh tuk ruang le kan ninghngal tuk in kan in tuahmi hna cu si hrimhrim lo. A ṭih zong kan in ṭihzah tuk hna, kan in upat tuk fawn hna i kan in bochan tuk hna lungin kan in request tuk tawnmi hna si ti kha cu nan theih ciami cungin nan thinlung ah nan kan chiahpiaknak lai zaangfah nawl kan in duh hna. I Ka hin zahan zan ka hin zei ka ti lai ralram ah a thla thla in um cangmi kan ralkap hna minung tlawmpal te a rak i din ta mi zan ah khan hlasaknak tlawmpal te kan tuah piak hna lai an thinlung tal tlawmpal dam deuh si tiah kha khan hla ka saknak ah tlawmpal a kik lak ruah sur lak thing ko fak pai ke zong tuzan hi hla ka sak mi ko zong a ba ka pum zong hi a ba deuh sep i ka la sak zong hi nan re thei ngai men lai ruah zia kan thiam mu. Cun kan in request mi hna dollar 800 le 50 kan in request hna eh 150 800 le 750 deuh si rua thong a tlinnak ah hin te u pawl hla fungkhat sak chung i 750 hi cu ka mang zong ah ka manh ngam lomi a si le fanghra nan kuat zong ah kai lungsak ko lai timi kha vun chim ta ka duh i Lairam nih an hlam timi hla ka rak sak lai. A lang lo tlang in semnak kan Lairam dawhte nih nan dam maw tiah kut nem an tlaih hna. Zil thli nem sinah hitin bia nem in cah hna maw? Ka fa dawt nan dam maw tiin na hrawn tawnmi timit bawi nu law cio hna nih ka fa kan hlam kan ngai tuk an ti. Na kai tawnnak rung tlang vui chip zing hu tlang hna cu. Kan zun thing tuar in an hram e. Pupa chan in a kan cawmtu semnak Lairam nih ka fa dawt tiah chun zan in an hlam. Nitin zan tin nan zun tuar in Ka fa dawt kir chan cu lo maw? Na hrawn tawnmi timi pawi nu law cio hna nih ka fa kan hlam kan ngai tuk an ti. Na kai tawnnak rung tlang vui chip zing hu tlang hna cu nan zun thing tuar in nan hram e. Lai fadawt hna hringtu semnak kan Lairam te hi mitthlam in hei cuan hei zoh ṭhan hmanh. Ne le nang ching vialte hna kha vun ruat ṭhan ve hmanh. Nan zun tuar in Lairam a zaw. Na hrawn tawnmi timi pawi nu law ṭio hna nih ka fa kan hlam kan ngai tuk an ti. Na kai tawnnak rung tlang vui chip zing hu tlang hna cu nan zun thing tuar in nan hram e. Na hrawn tawnmi timi pawi nu law ṭio hna nih ka fa kan hlam kan ngai tuk an ti. Na kai tawnnak rung tlang vui chip zing hu tlang hna cu nan zun thing tuar in an hram e. Ka lawm. Si, kan i lawm. Chinchin zong hi a ba ngai. Kan anih hi Kawlram lei ah ummi, camp ah ummi si tikah catlo tein kan ralkap hna an herh caan ah hla sak hei ti bantuk le cun thazaang pek hei ti bantuk hin amah zong khika khin um i ralkap kong kan ralkap hna kong an harnak kong te hi a hlei in kan theih khun. Mipi sin chim awk ṭha lomi tampi zong a theih tawn. Sihmanhsehlaw kan hmur kan i sum tawn, kan i cip tawn, kan hacang kan i rial ve tawn. Hi atu hi van kan pu sinah kan van kal lai i a caan hi minute 17 18 hrawng te lawng aa duh cang. I cucaah cun Pudu zong kha na rak kan zohpiak thiam ti rua lo. Robert nang zong kha ka rak rawn lai tiah ca rak ka kuat. Na rak kan rawn piak cun kan update kan rak tuah lai. Kan i lawm 45 te nan rawnmi kha kan ca thazaang si. Hika kan pu sinah kan hal ko lai. I kan hal lai i mah hi cu amah ruahnak bak si ko seh, amah a cohlan ning kha fak deuh kan van i hal lai. Atu ah hitin si. Falam an kan chuh cang. Falam in Surbung an kan chuh tikah Falam in Rih le Ṭio le vei kha cu kan umnak hmun kha cu a naih ngai te cang. Kawl ralhrang nih hin thlachiat a ruat maw cun a ruat lo. Hi Kawl ralhrang nih hin NUG he biaruahnak a tuah lai ti hi cu zeitik hmanh a tuah lai lo. A ṭaihkhan party si caah zeitik hmanh a tuah lai lo. Cu in a va pehtlaimi cu NUG le CNF CNA cu hmasa bik te ah min a thu ṭimi Kawl ralhrang a mi piat ṭaihkhaih ye mi piat chem hung ye bak ah min a thu ṭimi an si caah. Kawl ralhrang i hmasa bik NUG a ral i Ṭainda Ṭawhlan ye vialte lak i a ral i first priority a tuahmi a ral hmasa bik hi Chinmi kan si ti khawh si. I cu tikah i cu dirhmun cu kan si tikah atu na hmuh bantukin MNDAA TNLA vialte kaih thlanglei kaih Taluk nesat kaih tampi khi a pek ṭhan dih cu mu na theih bantukin Kachin ram Chin ram sorry Karen ram zongah zeimawzat suaili lei vialte mu a pek ṭhan cu mu na theih ko bantukin KNU le Ṭammaha sik hrawnghrang dah ti lo cu kanmah lawng kan tang. Kawlram i nesat ah hin Bangladesh kaih le Bangladesh le India hrawnghrang ti lawng hi tang cang nesat kaih hi. Taluk nesat cu amah nih a lak, Thailand nesat zong a lak ti khawh si. India lawng a tang. India i mah i a control mi cu Yakhai, Pakistan, Bangladesh ti, Bangladesh le India. Kannih nih India le Kawlram kan control ve. Hi hi a tangmi si. Cu chung i ral hmasa bik pakhat bik nak cu kanmah CNA kan si. Cucaah tu fak taktak in an kan den. Hi hi kan i kham kho lai maw? Falam kan i kham khawh ti lo tikah uk mah belte atu ni yataya aduing i ngingcheng i suinoi puai ah kan kal lai tiah CNA nih ti hmanh u law Yakhain ah kanmah unau a simi CCCB le AA nih kanmah kha dothlennak ah min a thumi si caah an si caan kan ti lai tuk ve kan hau. Kanmah le kanmah bak hei tuk hau. Du zong du lo zongah ruang cu mi an thumi le thu lomi kan si cang lai cu mu. Cu bantuk dirhmun cu kan si. Kan dirhmun zoh tikah hin nam nih lei deuh ah kan tla. Kan ral le a ngan taktak mi a lo cang tu hi. Kan hmunhma nih le a bi chin. Mah ti ka chim tikah thachiatnak si lo. I mah kan hmunhma nih le a bi chin dot khat nu dot khat an ra minung le tam deuh tam deuh an kai. Kanmah le kan zor deuh fawn. Kan i tlaihmi le Federal democracy kan ti fawn. Kawl nih le atu Rangoon Mandalay le pakhat hmanh Mandalay Rangoon Naypyidaw Maymyo Taungci pakhat hmanh kan ti khawhmi um lo. Ṭha tein a kalmi lo fawn. Cu tikah kan Chinram a rawk dih cang. Cu cun tah nangmah nih tah zeitin kan tei bak ko lai tiah man ruah rih ko. Kan tei lai ti na ruah cun zeite zawn khin dah kan tei khawh hnga timi kha Fak nawn tein cucu nangmah hrimhrim i na pumpak ruahning le nan nan i tinhmi demand nan tuahmi nan i tinhmi hmailei kan miphun nan kan kalpi mi ah fek ṭhup in hi kan i zumh ko timi kei cu ka ṭih ziar phundang ruat lo kei cu ka ṭih ziar sinatein nangmah nih na chimmi cungah thazaang na ka pek cun ṭih lo khawh zong cu kaa zuam ve lai a ruang cu kan hmunhma nih le a bi chin i pehtlaihnak ding ah le minthu ngam ding le kan si lo hawi hlei tein le NUG aa pehtlaimi kan si NUG cu a thih hlan lo Kawl ralhrang Kawl ralhrang um cu NUG cu thih hau NUG nun ah cu Kawl ralhrang thih hau mah kha kan nih cu kan si cu ca cun cu kong he pehtlai in hrilhfiah awk sau deuh te na van chim zong si si le cu kong cu na van kan hrilhfiah khawh ding in pu na sinah biahalnak te tuah ka van duh ko e upatnak he ka lawm tuk e. A ṭha tuk very good question mah bantuk phun kha phit ka duhmi si. A nai kan hnu zarh cacawn nili ni kha CNF le Indianapolis i ummi kan Chin Khrihfabu ah a ngan bikmi pakhat Dr. Hre Kio Khrihfabu ramleng mi nih kan theihnak mu Dr. Hre Kio Khrihfabu Indiana Chin Baptist Church ICBC pastor le upa pawl kan i tong. I cu kan i ton lio ah an church chairman pa Pu Sui Oi Lian ani hi Hakha si. I mah nih cun tha kan pekmi cu kan thazaang taktak si. I Kawl ralkap nih hin CNF headquarter hmanh hi rak kan lakpiak sehlaw kan lungthin ah kan lung a dongh hlan chung paoh cu zeiti hmanh kan sung tiin ruat ding si lo ti. I kan lungthin kha tei le tei lo kan lungthin kha si. I CNF kum 30 le kum riat kan kal cang i mah vialte chung ah hin atu tluk in ka lung ṭhawng bal lo. Atu tluk hin ka tha tho bal lo. Atu kum chung ah hin khoi khua 18 ka tlawng cang. Pu Duh, Pu Duh Cung le Pu Tial Hmung le Pu Hei, Pu Ngun Tling, Pu Tial Sang ti pawl kan i zul i. I zeicahdah ka tha thawh khun ti cun kan sining hi ṭha tein kan thazaang hi ka thei chin. I atu kan Chin tuanbia atu tluk kan tha ṭhawng bal lo. I Kawl ralkap cu Falam le Surbung cu tuan tein anmah kut ah um pengmi si ko cu. Kan headquarter zong kan rak kan la kho lo. Kan rianṭuanmi hi zeitik hmanh an hosen kan pe kho bal lo cu. A naite kan lak i kan unau CB nih an lak i Cu atu an rak lak ṭhanmi kha si ko. I hi sakhan pakhat lak ruangah timi kha kan sunghnak si hrimhrim lo timi kha pakhat. Cun an lak kho hlei lai lo. Atu NUG lawng si loin K3C kan chim lengmang mi Kachin, Karen, Karenni kanmah cu ABSDF hmunkhat te ah kan ṭang peng. Cun atu kan hawi le cheukhat nih anmah Min Aung Hlaing te Kawl ralkap lei agent pawl sinin a rami bia khi si. Ni zakhat chungah a rannak in Min Sen Thu selaw ṭha tein i tawng ṭhan hna selaw bia i ruah hna selaw timi khi an kan ti. Laimi kan dih lai lo maw ti bantuk phun khi kan thachiatnak kha. Ka bantuk bia kha kan chim ding hrimhrim khi a si lo upa nih mu. Zeicah cun miphun dothlennak kan tuah ahcun atu a thimi cu CNA lawng hmanh in atu Min Aung Hlaing na ting hnu in vun chim ko seh zahnih leng kan thi cu zahnih le 50 hrawng kan thi cu mu. I nunnak cu a liam ko. Asinain vawleicung miphun tuanbia zoh usih law atu ram pakhat sernak ah nunnak hi zeizat a rak liam cio mu. I kan ralbawi pawl kan hruaitu pawl hi an thiam tuk i minung hi sem kan i rel thiam tuk. I atu kan teimi tluk in tuah usih law kan a hliam a tuarmi le nunnak a pemi kan ralkap hi awngmin hmuh kan hmuhmi hi tahchun ahcun kan tlawm taktak kan cost hi a tlawm taktak in an hman thiam an thiam taktak kan ralbawi pawl hi kan pu le pawl hi. Uh, atu nak hin Kawl ralkap nih zeitin hmanh ah kan ti kho hlei ti lai lo. Mah hi an ti khawh bikmi si ko. Seh kannih cu ṭhawn chinnak lampi hi a um thluahmah. Ṭhawn chinnak lampi cu atu hi susong kan tuahmi hi. Atu hi a vuivai mi pakhat pahnih cu kan um ko. Asinain kan i ziak ngai cang. Tu hmanh hi. Atu susong kan tuahmi kan ralkap pawl cu tuan ahcun kan vun tei hna cu an lungdong mi zong kan um. Ṭha te kan vun chim hna i an lung ṭhawng chinchin cu. Atu training zong an tuah cuahmah. Anmah nih hihi pei tuan te kan rak hngal lo hi an ti. Ralkap zong kha tam chinchin nak a si. Matu ramleng he tu Chinland Club kan vun tuahmi hi kan power hi a tlawm bik million pahra cu kum fatin te a chuak lai. Kum fatin te a chuak lai. I million pahra kan i ngeih ko. Mah million pahra ma a tlawm bik si. Kan kut i ummi hi billion in um. Mah billion chungah hin tha tein pe kho selaw million pakul le panga hi kum vui hrawng ahcun tha tein kan hmuh khawh lai kan pek dih siat mu. I cu kan power hi mah hmanh cu kan zapi te hin Silver Club kum khat ah thong hlei hnih eh, sorry thong khat le hnih pekmi lawng kan si. Diamond Club chim lo mu. I ka chim bantukin ram pakhat ram fate pakhat i military budget cu si cang ko. Cu ralkap minung kan lungthin ah atu hlan ah kan ralkap pawl Chinmi cu born fighter an si an kan ti cu. Born fighter kan sinak taktak hi atu ah kan langhter. Atu kan ralkap hi kanmah nak a let li an tam. A let li a tammi kha thla sarih chung te hna kan i kap i an i vanlawng in si. Cozah pakhat si tikah an dang supply a ngeih ning minung an tam ning asinain atu kan hliam ning kan ralkap lungthin kan ralkap lawng mah kan mipui lungthin hi kan mi fimthiam pawl hi ruat law Aizawl lei hrawng khi lung an pet lo khem ah atu doctor lawng hmanh in tampi kan ngei na cu online si tikah zeizat kan ngei ti cu chim awk tha lo i engineer zeizat ram leng i ummi vialte pastor a va tlong lo mi hna an lo cu kan khem an va hmu dih an Khrihfabu cio hi kan tlong hna i an Khrihfabu cio nih kan miphun ca zei ka tuah kho timi a ruat lomi pastor an um lo Biatak tein thla an cam. Kha vialte lung aa rualmi miphun pakhat pi. Atu miphun fa kan si lo cu Chin miphun hi mu. Kha vialte kha kan hman thiam cu atu nak chan ṭha hi a um bal lo. I ma ca cun kan tei hrim lai timi kha. Asinain a biapi mi thil pakhat belte cu zeidah um ti cun kan mitthlam ah hin kan tei tikah kan ram hi zeitin um lai timi. Hlan lio i NLD chan hrawng i hi democracy kan hmuh kan ti tlawmpal te phunphio ci ummi sasawh hrawng tin sin chan hrawng kha bantuk kan lung ah si lai lo. Kan chim bantuk lengmang in ralkap thonghra kan i ngei lai. Kan Chin ram i ralkap cu Chin miphun lawng si lai. A thar si lo cu hlan lio ah Mirang independent kan hmuh ka i an rak tuah cangmi khi si. India ram zong Assam Rifle ti um cu kanmah Chin miphun zong ah battalion pali um cu. Si. Chin hi battalion ti si mu. First Chin, second Chin, third Chin si cu. i khakha a rak um cangmi si. Ṭha tein mah kha constitution ah cabuai cungah kan ṭhu te lai, bargain kan i tuah lai. Bargain kan i tuah tikah mei thazaang kan i ngeih lawngah bargain tampi zesin mu tampi kan tuah kho lai. Atu ah va kal u selaw Min Aung Hlaing kha atu Min Aung Hlaing hi ngai te cun khi Philippine tamada pa an rak tleimi da te tu an ti ma amin ka amin chim ka har ka ba ka pa bantuk in atu taza kan cui cu tu East Timor nih kan o le cu CHRO mu kan i phone ni zeita zeita ti cun atu i Matupi kan hoi le Pu Tui Dim te pawl CNA ching pa kha ma pawl kha an rak thah hna an hngawng an tan hna kha vialte case Rohingya case i Laitlang i Thlantlang i inn an kan khang i kan nu kan pa an thahmi hna kha vialte kha i ramleng a pet cangka in tlei ding i kan tuahmi cu kan i zuam cuahmah mi cu i kha bantuk dirhmun si lio ah atu va kal usalaw election kha va pom bantuk nai ngan ji jai mu i atu lio cu chance tampi nan mu lai ti bantuk chance tampi hmuh i tim kha ki a chong khumi lungput ki a te naumi lungput si kha kha kan lungput Chin miphun lungput si lo a har cu a har lai i sinain a harmi vialte zong kan i tim i kan miphun vialte har hi cu kan i tim dih cangmi si kan kal cuahmah mi hi ki zeiti si zongah hi kan tei hrim lai timi kha kan zapi kan miphun vialte lung chungah hin zakhat in zakhat um ko seh timi kha a vun chim kan duh mi cu atu i a cetri taktak chungah Min Aung Hlaing um lio si atu a vun chawng deuh mi a lo nain atu zeihmanh a vei kho tak cu atu ASEAN mu cun atu kanmah tlangcungmi kan dirhmun vialte kha kha si caah atu tluk in kan ṭhawng bal lo kan tei hrim lai timi kha kan miphun lungthin chungah zakhat zakhat um ko seh law pakhat pahnihnak ah vun chim ka duh mi cu CC le CB zeitik hmanh kan i kap lai lo cucu fiang mi si kan i thei cu kan i thei dih ko cu tlawmpal te kanmah karlak i a cangmi hi cu very minor issue khi si major issue taktak nunnak taktak ah kan ram kan dawt kan ram defend tuah kan duhmi ah hin kan i khat tuk i mah kha cu a vun ṭha thluahmah ko lai timi kha ei zakhat in zakhat kan zumhmi si ke ka zumhmi si ka lung. Mah hihi pahnih hi a donghnak ah siselaw cucun Cincin nih update a kan tuah lai i CNA, CNF, CC ka ti ko lai cu CC chungtel vialte hi kanmah miphun chung le nan ṭhawng lo tuk ti bak kha si ko. Kan ruah ning leng in nihin ni tiang nan ṭhawng lo tiah a timi khan um ve. An mawh zong cun mawh ve lo. Myone a sit nan lakmi hi a um lo ti bak kha si. Raltuk zong in nan ṭhawng lo, politics zong in nan ṭhawng lo. Tiah ṭhawng lo lei in a kan hmumi an um ve ko. I kan ṭhawng tiah kan i ti lio tikah i mah tikah cun cu i an tahchun rihmi cu kan ṭhawn lonak bik kan ṭhawng lo tuk ti kan i hmuhnak bik mi cu Thlantlang kan lak kho lo. I hihi kan mipi hrimhrim Hakha Thantlang hrimhrim kan cungah an i cenet lo i an lung a fak ko. Mah hi hi ta nihin ni tiang kan la kho ṭhiamṭhiam lo. Tu dohthlennak a dih tiang hmanh hi kan la kho te hnga ma nan micheu hei hna nih cun an kan ti tikah dohthlennak a dih tiang bak khi Thlantlang khi nan kan lak piak kho lai lo an ti. Kan kepar zong kan lam kho ti lai lo i kan tarnu kan tarpa nih kan thih tak cang lai. Kan hmunhma te zong kha zei kan ti lai. Hi ti do kan hmunhma a si ve hi timi zohnak caan hmanh hi kan ngeih nan kan pe kho lai lo. Cucaah cun kan in zum ti hna lo a kan timi an um ve. Hi kong ah hin chim na duhmi zeidah si hnga? Hi kei cu ka ti ven mah kong ah hin ka lungfak ngai te. Zeidang i kan CNA, CNA, CNF kan ralkap hi Chin miphun huap in a kenkip ah minung 200 hei ti bantuk, 100 hei ti bantuk, 20 30 hei ti bantuk in kan i ṭhenṭhek dih. Ral a tumi le kan lo lo, kan tu peng fawn. Asinain Thlantlang ah hin kan lak khawh lo tikah kan miphun lila nih kan unau lila nih mah ti khan in kan ti nan ṭhawng lo nan kan lak piak ko lo thih sarem lo pei kan tarnu tarpa nih nan kan chiah cang hi tangka zong a dih dih cang hi ta Thlantlang pakhat hmanh nan kan lak piak khawh lomi nih kan miphun luatnak zeitindah amah khan chiat na kan pek khawh lai timi biahalnak kha tam tuk a ra cang kum li chung a ra cang fiang tein kan pu le nih nan kan chim kho rua lo tiah ka ruah caah cute cu fak nawn tein ka van in hal cucu mipi fian cia dihmi si ka pu nangmah zong nih na theih cia dihmi si. Cucaah Thlantlang kong hi miphun zapi te an lungfak. CB zong an lungfak mu. Mi zei paoh an lungfak ti ṭuanvo ngeitu bik kanmah CC kan si caah cu bantukin ramleng i kan pu bik na si caah mei hi hi fak nun tein van in hal. Pakhatnak, pahnihnak ah kanmah chung rianṭuannak ah CNF CNA nan si ah USRC upa Chinland Club upa nan si ah tlang kan aunak kanmah ta a simi Chinlung media tlang au zan ah midang media ah nan au ve mi hi a ṭha tiah na ruat maw? Nangmah pumpak in i hrial khawh a si lo maw? Nikhat ni nithum ni ningan ni nan theih ko ṭung. Nikhat ni nithum ni ningan ni nan theih ko mi ani fatin te nanmah update kan bawh zungzal ko i ani fatin cu nithum te cu minung hmanh har le fen kan sawm zungzal hna caan ah kanmah CNF CNA nan si ah CNA ralkap kan si ah Chinlung ah cun USRC in kan pu le nan si ah cu nih cun zei ruang ah dah media dang ah zan khat te ah nan va aunak hi a poi ah na chia maw maw a poi lo na ti lai dah? Cute cu cu pahnih cu siselaw cuticun kan caan cu van si te ko selaw ka pu upatnak he cucu lungfak ngai le duhsaknak in ka van in halmi siselaw ka lawm tuk e. Um, media kong hi cu uh, keimah pumpak ka ruah ning ahcun Chinlung media ah chim hi keimah cu kaa timmi si ko. I a dang kan pu le pawl kan hawi le pawl cu zeitin an ruah ti cu ka thei lo i mah kha cu anmah i keimah pumpak cu uh, kanmah kan media hi atu chinchin le nangmah zong sia he na zong sia kan upat ngai hna kan upat ngai hna paknak pakhat cu uh, Chinlung media kan rak thawk ka hin kan ni hi a kan zohmi cu uh, pakul hrawng te khin si cu. Pu Nu nih cawlpi peng hna i tu nan mah cio nan vun cawl a bikin chinchin le he na hi zungzal in an ṭhu a donghnak ah miphun cungah le CNF cungah tesa an ngeihnak hi uh, an val zong CNA ralbawi bak an vat hna tikah kan upat hna. Cun khi an mui hi lam hi cu kan hmuh bantuk sin mui dawh veve hi an si. An aw zong hi a ṭha i atu hla an vun sak lengmang tikah kum hnih chung hlasa an aw zong a ṭha chinchin ka thei ke mu cu hlasak zong an thiam chinchin. Mu cu an thiam ka tinak cu hla thim an thiam. Hi zawn te ah hi hla ka sak lai hi zawn te ah hi hi thiamnak taktak si. Hi hi thil cu kan tuah cangmi ah khan cu tasa kan ngei ding si ti khi cu keimah cu ka pawp mi si. Ma cun ralkap kan der nainganzi kan der ti i a timi pawl hi kan miphun pawl hi nainganzi a thei lomi pawl an si. Nainganzi an thei cu nainganzi kan der timi hi lungah lungah an chim lo. A thei lo taktak mi an si timi kha kan mipi zong nih rak thei u. Pakhat. Pahnihnak ah raltuk kan der timi Thantlang pakhat kan lak khawh lo ruangah raltuk kan der timi hi a chim hrim chim lo ding. Kawl ralkap convoy 60 a rami Hakha le Falam kar ah a zapi te kan hrawh khawh dih hna. Ralkap zeizat kan si ma lio kha 60 hrawng lawng kan si. Theng le tingka 60 kan hrawh khawh dih hna. Kha kan hrawh khawhmi hna kha vawlei cung i raltuk a thiam bikmi American ralkap American ralkap hmanh ah bu choh nan ruat a min zong kan chim hna lai. Amah bak nih hi tluk raltuk thiam hna hi kan ti, raltuk ṭhawn hna hi kan ti. Ar kan kawl cu. Kanmah ral zong voi khat hmanh tu bal lomi ralkap training zong atu bal a kai bal lomi meithal mah a rit deuh sungkhal zong a thei lomi meithal zong voi khat a kap bal lomi pawl nih raltuk kan thiam lo ah ti cu reasonable si lo. Thantlang kan lak khawh lomi cu a ruang pakhat cu um sinain lak khawh cu kan duh nain a zei ti si zong ah kan nu le kan pa le vialte kan lak khawh rih lo ruangah lungsau te kan rak kan hngak ko lo kan lak khawh te ko le i Lailenpi an rak lakmi te hna Rezu an lakmi te hna Taingen an lakmi te hna khi a har taktak mi si cu atu rikhun ah kan rak lakmi te hna khi mu an thiam ning i kanmah chung i kan thiam kan za ti i ti lengmang kha kanmah le kanmah i ti kha a phung si lo caah American nih Kachin nih kummaw bucho kummaw te pawl nih kamsong te pawl nih zeitluk dan kan thangṭhat vawlei cung a thiam bikmi Dan Lucci cu America ralkap nih an kan sa fak mi khi si nunnak tlawmte dih i hi vialte kan lak khawhmi kha mah cu a thiam lo timi kha thil thei lomi an si fuinak cu si pakhat pahnihnak ah nainganzi a thei lo an thei lo timi nainganzi hi zei si what is politics vawlei cung ah UN American kan va fu dih kan miphun vialte Laimi zeitluk na kan har a kan harnak vialte Malaysia in UN i kan luhpi hna i atu ramleng ah CNF nih lan a rak pho ruangah tampi an rak chim ruangah foi tein P1, P2, P3 miphun dang an kal kho ṭung lo. Kanmah Chinmi zeican kan kal kho. That is politics. Kan sifak ko nain a vawlei cung ram ṭha kan fale siang kai kho ding atu kan chimmi kan mirum hna ma vialte um kho ding biakinn ṭha ṭha sak kho ding i kan rak tuahmi vialte politics si lo maw? Kum hra chung Kawl he kan i chon lio ah tlangcung mi vialte hriamtlai bu vialte aho nih ra hruai? CNF nih kan hruai hna lo maw? Aho nih draft an tuah? A biapi cu kanmah kan si. Anmah Kawl lila nih an chimmi Chin pawl he kan i ton lai ahcun ṭha te kan i ralring. World level an si an ti. Anmah nih kan ral nih an kan ti cu. Atu kan kal ti zong ah tlangcung mi dang lakah aho nih dah constitution state constitution ngei? A ngei hmasa mi kanmah kan si. NUG he minsen kan ṭhutmi cu NUG kha atu nihin tiang kan hman hna cu. Kha vialte atu atu hori si. Kha kha politics si lo maw? Recruitment policy kan ngei. Recruitment kan tuahmi zong hi a dang cu dupan tlei hna kan nih cu ca kan chuah ta. A khua kip ah kan pek ta hna. Vawlei cung international san chin san nung he kan tuahmi si. Atu kan chim tikah keimah hmanh nih defend ka tuah khawh dih. Zeicahdah kan tuah timi. Hi kai kan pu le pu Zing Cung te atu atu mu kan wan cho te Pu Thang Ning Ki te zeitluk in dah defend an tuah khawh chin lai. Kan tuahmi paoh hi khi zeicahdah kan tuah timi hi a reason kan piak khawh dih, defend kan tuah khawh dih. Mah zong cu politics si. Ramleng ah phaisa kan khawl. Vawlei cungah America phaisa khawl a thiam bikmi cu Israel le Chin miphun kan si. Miphun dang kha aho nih nan theih vun chim u. An ram dothlennak caah CNF kan tuah bantukin kan in, kan institution nih a ṭhawng tuk cu America lawng hmanh ah khos Chinland Club 65 kan um kan ti kha. Pakhat ah Columbus, Ohio te hna cu upa lawng te 30 an um volunteer mi mu. Jacksonville 25 an um. Kha vialte upa kha cha chairman zong an i tel, cha secretary zong an i tel, millionaire zong an i tel ṭhan. Atu Pu Con Salt Lake City a tuici hmu pa cu Con Tluang millionaire si cu atu Diamond Club member. Kha pawl vialte kha an i tel dih cu. Kha vialte nih kan tel ding i a tuah khomi kha politics si lo maw? Kha vialte kha a dang nih zeitin an tuah? CB kan unau an tuah maw? An tuah lo cu an tampi ko cu. Kan nih cu kan tuah cu. Hetchet khual kan tlawng cu. Diamond Club kan timi a ngai classify kan tuahmi te hna hi politics cu si cu hi vialte hi a sin a sang tuk. Mah vialte kan thiam nak hmanh thei lo i politics kan thei lo timi politics a thei lo mi an si lambe minung kha bantuk theory kha lambe lambe theory si. UN i ca kan ṭialmi vialte ta Kawl he kan i dil lio i ca kan ṭialmi vialte ta Khetri si kan tuah lio i kan hawi le kan sawmmi vialte hna ta atu Washington DC Imperial voi zat kan phanh Geneva voi zat kan phanh kha vialte ka politics si lo maw? Mah ca cun Pu Pu Paul Pathian nih kan chimmi phun a kan umpi. Ralkap lei zongah kan ralkap pawl an ral ṭhat ning ral tuk an thiam ning Pathian tu nih kilven kun hna seh. Naingan si zongah America ve ah university tampi ah political science, law, economic in a dihmi kan tampi. Kha vialte nih kha America ah rian kan kawl lo, sipuazi kan kawl lo. CNF kan bawmh, Chinland Club kan ṭuan. We know politics. Zeitin kan dir ti kan thei. Mah ca cun kan miphun vialte kan tluang lai, kan ṭha lai, Pathian nih kan umpi lai. Si kan zum u ti kha si a hman tuk. E si a donghnak ah a ṭha tuk. Kan kan zum mu, kan zum mu. Kan kan zum ti dik lo, kan mah le kan mah i zum u si timi kha mu. Zum u Kan si mi si. Biakinn Mah hi hi mah ti sia cun kan kal lo si. America ram ah biakinn hi kalam lo nak um lo. An pastor pawl kan luh cangka in CNF ca ti an ṭan ning, Khrihfa upa pawl an ṭan ning, nubu pawl thla an cam ning. A tam bik a hmumi hi keimah ka si. Kha bantuk i a ṭhawng cangmi, aa sizung cangmi miphun nih zeitin hmanh ral kan sung lai lo. Si, ṭha tuk. A donghnak siseh, mah hi siaherh ngai si. Tunai a chimmi khan a ṭhat tuk ca khan vai vun pe ta selaw a tawi deuh tein si. Atu hi an ti Khetri si nan si ah ṭawhlang i a tuahmi vialte hi kannih federal khelmi kan si caah mu buaktlak in Kawlram buaktlak in van zoh chih a si ahcun an ti. Min Aung Hlaing hi ana a ting bak khan an ti i a ting bak khan nikhat khat ah tamara ka ṭuan te lai. Ayi khun le te bong bi chut ayi khun le tuah lai i tamara ṭuan lai ti kha direct politic kha aa ruah i ana a ting aa ruah a tuah a tuah i atu a pantai a phan ti kha si ko. I an tahnak kha ven. Kan nih ṭawl lai i nih kan i fun dih lai i kan khel ve mi ka kan khel mi ram kha kan ngah te lai ti kha si ve. Sinain K3C hi buaktlak in a ṭhawng bik tiah timi kan si. I cu i naite i statement an chuah an biafang te pawl ka zoh tikah ti ho si kha interview pakhat ah khan a chim i ka van philh sual i an tuah a kel te kha K3C an si ah naite vei zong kha steering zei an ti cu ka van philh sual i a sau deuh vak i ti. An tuah kel te mah hna pawl an tuahmi hi an tuah kel te an tuahmi si ko ti biafang zong thleng in an hman khawhmi a um lo a ti. Cucaah hi nih hin zeihmanh Min Aung Hlaing donhnak a ngei lai lo ti zong kha amah nih khan chim ve. A min kha ka van philh sual i, i cucu a ti tikah Min Aung Hlaing hi a kal ning in a kal peng ko caah lam ah cun kan donh lengmang nain dawn kho loin tu tamara phan cang. Kannih nih hin tah K3C atu CNF CNA na chim bantuk cun atu na van chimmi pawl kan zoh tikah khan kan tuah kel te kha si zungzal. Tangka va kholh hei ti bantuk kha bantuk a kel te kha mah kan tuah kel te nih khan a rak tei lo. Thlennak change policy IQ idea thlennak in hitin hitin ti zong kha kan pale nih an ngei ti lo timi phan hmu kha a tam ngai te tu ah hin. Atu na van chimmi kha nai ngai nge politic an ngei lo, a min an ngei lo, si a min an ngei lo ti bantuk kha si ve nain atu bantuk ka van chimmi ram tamara fuap in Min Aung Hlaing kha aa tinh ning tein kum nga chungah tamara tling cang. Kannih kum nga chungah zeidah kan chuah khawh i kan tuah kel ti cu maw kan tuah peng zeidah change kan tuah thlennak kan tuah khawh ve timi ti kha cuti cu ka pu van kan hrawmh ṭhan law cuti cun vai kan bia kha zapa ko lai dah tiah ka ruah ai tuzan cu. Ka lawm taktak si question hal na thiam tuk i zeicah cun khakha politic cu si tha tein a cuai thlai thiam ka mu i amah zong cu defense cu zeimaw cu a tuah khawh election kha a tuah khawh tuah lo ding kan i zuam i kan kham kho lo mu i Joshua Van thaizing kip tu aa thong lai. Aa thong lai i kan mipi vialte nih kan Chin mipi vialte thla kan campiak. I an i thong tikah khin round khatnak khin a dih lo, round hnihnak khin a dih lo. A round thumnak ah a round tete khin tuah. Round khatnak ah khan a tlawmpal te tazi tiah ko si. Amah zong cu tamara dirhmun a vun ṭhang. A ngai kanmah lei hin ta kan ṭhannak tampi a um cu. I tampi um ti timi chungah hin kan Chin miphun level i tuah sulu kan ṭawlhai level ti. Hlan ah cu Chinlung media zong rak um lo cu. Kan i Chinlung media kan toi kan Chin miphun vialte atu ah ṭawlhai hi kan i fiang dih. Hlan ah cun kan chim han ko zeihmanh khi aa tunglung dirhmun taktak hi kan rak si cu. Atu cu aho poh hi kan thleidan khawh dih. I mah vialte kan miphun vialte atu in kan der tuk hi zawn te hi kan der kan ti an kan soisel mi zong kha khatalei cun kan ṭhancho mi si cu. Mi kan ṭhancho thlu lo ti kha cu phundang si ko si lo. Cun kan ralkap thazaang, kan budget thazaang. Ruat law nang le kei hi America phaisa rak kawl hmasa mi kan si. A luan ciami 2019 hrawng kha 18 hrawng tiang kan budget kha na theih ko kha. Atu kan budget atu kan kal tikah Diamond Club cu chim lo za le 50 hmanh dakaw thaw kan rak a har kho. Kan meithal thazaang, kan ralkap thazaang. I a donghnak ah zei ah kan i ton ṭhathiam lai. Ralkap cabuai cung kan i tong lai. Simme ping kan i tong hlan ṭhathiam lai. Atu kan defend hi a chah tuk cang. Hi kan thazaang hi 0 le 10 ah siseh law cu hlan ah cun two hrawng kan simi kha atu cu eight hrawng kan si cang cu 7 8 hrawng kan si cang cu. I kha kha a tluk kan ṭhanchomi kha kanmah lei khin khi zeidah kan ṭhawnnak timi mi cun atu i tuzan kan chim cuahmah mi kan mipi kha atu i mi online nih ana vun ting tikah khatalei in zeitluk in dah dawt duhnak lungthin hi mu kan miphun lungthin ah kha vialte kan thazaang ka si cu pakhat cun pahnihnak ah Kawl hi hlan ahcun Kawl ralkap le tlangcungmi an i kah tikah Kawl ralkap an hnulei Chothono khan a pemi backup a tuahmi cu Kawl mipi an si. Kawl mipi lak hmanh ah Sagaing le Magway division an si. Atu i Kawl ralkap nih Sagaing tang i inn a hrawm hi a ting in ko si cu. Kan Chin ram hmanh ah 2660 inn lawng ah kan khangh piakmi 2660 hrawng si cu mu. I kan mipi a tlimi IDP 98,000 kan si kan Chin ram ah. Cun Mizoram i a rak tlimi refugee hi atu chinchin te pawl tel in 61,000 an si cu. Cun Malaysia a tlimi 90,000 kan si. Kha vialte nih khan kan Chin ram an um lio zeihmanh an ruat lo. Atu zei ruang ah kan tlik timi kan nu kan pa kan fale tiang ruah lo an um lo cu. Ramleng ummi zong nih tuan ah cu kan ruat lo cu. Zei ruang ah kan chung an rak tlik timi kan ruah tikah kan celh lo cu. Mah cu kha Malaysia kha resistance ṭhawng taktak kan kan doh ṭhan tikah kan ṭhawn chachinnak tu rak si. I kan dernak si loin mah ti Malaysia kan pekmi kan ṭhawn chachinnak tu si. Atu Pathian nih keimah cu Min Aung Hlaing aana tingmi hi khi Pathian nih kan miphun sersiamnak ah nation building sernak ah miphun pakhat kan si ram pakhat kan ser lai ti kan lungthin sersiamnak caah a hmaan ko rua ti khi ka ruat. Zeicah cun Israel miphun an luatnak caah Pharaoh siangpahrang pa kha a lungthin ah Pathian nih rian ṭuan ko cu Min Aung Hlaing kha atu ma ti ana ting tikah kan miphun zeihmanh a thei lomi vialte zong kan tho dih cu Chin miphun kan si kan ram defend hau kan biaknak defend tuah hau kan ram defend tuah hau timi kha Pathian nih Pharaoh a hman bantuk khan Min Aung Hlaing a hman i kan ram ser kan duh ti khin ka ruat peng ko cu mah ca cun ka tha tlung taktak i kan tei hrim lai timi zong hi zakhat zakhat ka ruat peng. A ṭha tuk. Pu halmi hi kan dihter ko lai. Hitin bia i ruah hi cu siselaw cu a dih kho lai lo tu hi tampi um. Pu he bia i ruah bia chim hi cu a nuam i mipi pawl mah belte rak kan ngai ṭhan te u. Mai tu zan a kan zohmi hi kan tlawm pah ca hi bia hi a biapi ngai tu chimmi pawl hi kan pu a chimmi. Cun pakhat te a donghnak cang lai i Ka pu nih a chim dan ah khan wrong hal ti lo hi cu mu hmailei kong biacahnak wrong one wrong two wrong three in a tahchun i wrong one kha a rak kan tei pah wrong two kha kan tei pah i wrong three hi a vun kan nam pah tinak si tunai a chim dan khan wrong four ah mipi pawl kan i tong ṭhan hna lai amah ka pu he kan ceih ṭhan lai wrong four ah kan i tong ṭhan hna lai cu tikah cun tangka kan i tinhmi kha hmunkhat ah kan ti hna lai kan thawh ṭhan te hna lai. Cucu sisehlaw kan caan cincin nangmah nih update tete le a donghnak vun kan tuah piak law cutin kan caan hi kan dihter ko hna lai pakua tling cang lai i ka lawm. Siseh ah update pakhat te tangmi Robert Mang dollar 50 Robert Mang Robert Mang nih dollar 50 khuadak sam ṭhan i lunglawmhnak zapei vun beng ta seh. Kan i lawm tuk hringhran Bawipa nih la zan thluachuah in pe ko seh. Tlangau fatin te pel lo te na thawh pengmi Robert Mang kan u le Sanzi Sia Mong U nan cungah kan i lawm tuk hringhran Bawipa nih la zan thluachuah in pe hna seh. Cu tuzaan Chinlung Media tlangaunak ah caan sunglawi tukmi pek in bia ṭhaṭha rak kan ruattu kan upa te kan bochan tukmi kan pa Pu Daniel Sakhong na cung zongah kan i lawm tuk hringhran. Bawipa nih ram le miphun caah nun sau ngandamnak he lam in hruai zungzal ko seh. Tuzaan Chinlung Media tlangaunak ah like and share a kan bawmtu, a kan zoh pengtu, thazaang a kan pe pengtu nan dihlak cung zongah kan i lawm tuk hringhran. Tuzaan kan tlangaunak cu hi vial in kan rak donghter lai i mangṭha chunṭha riu tinak kan orhlei kut kan thliar lai kan live kan rak phih lai. Mangṭha u kan i lawm tuk.